late Mr. Jeham Kongreishiwui khanaowa atam khokharum hili zangrā kahaiya shitkasanga saikorali Mister Ongli Miracle Baptist Church na welcome sādalei. Miracle Baptist Church wui mission sāda Ramkhongnai Miracle Baptist Church li yaohon mahungsai. Kasāngkha kakhanang kasā ahānda kashi shimān kahaina. Miracle Baptist Church wui shitkasangabing, Assistant Pastor Mathānlaga, kala Ramma, Ojā Ramani, chieina soda, NGNP wui Executive Secretary, Cabinet Secretaries bing, yaokahomabing, kala yaokahomabingli mayurada khalei deacon bing lapai, Ramkhongnaiwui awunga kathānabing, ojā ngarā, ngasotnao leikashiya shimkhur athei asā, katā khanaiwui eina ungkahai saikorali ringkaphā phongshok-lākdalei. Aja zimiksho arui pung atamwui kazip service hiva ina rely na hānghaoga, atam makhazang haora. Nathumnala zangilāka da phap tālaga rāzang kahaina. Ithum khangarumsa, mathang mathang zatlāk khavai sāsa. Hithāda ngarānhaida leiya ngarānangya. Funeral service of late Jihan Kongreiwoshi, son of late Lungrei and late Layokla Kongreiwoshi, Marem Khullen Baptist Church, 15th April 2025, atamna 11 AM to 2 PM da sanghaidalei, chili ithum church zatkhavai sāsa. Thanmeina nganingdalei. Haokaphok laali KK number 129 ithum sāngarumra. Verses 1 eina 4 chi sāngarumsa. Haokaphok seihā, Reverend Barnabas Shimrah, Pastor, Leadership Baptist Church. Obituary reading leidalei, clerk na rākhuimira, chiwui thili kashu tui hi mathang mathang hāngrāsāga. Kashu tui leihailaga, message and prayer of comfort hi local church wui yaokahoma Reverend Ayo Shatsang Pastor na khuimira, ningkashi tui Reverend Joshua Kongreiwoshi, Pastor, Shingda Baptist Church. Khangachang laa KK number 499, khangachang seihā, Mister Kin Lungranwo Shang, Pastor, Phungcham Baptist Church. Chi kupchanghailaga, ara chivākli committee service vākhui khangarumra. Ara yarui saikorana nganing khokkha sāda khayākashina. KK number 129, verses 1, 4, chorus chi sāngarumsa. Mikumo kaho hiwui okathui atam hiya, thingnana katheng eina, manala khamin eina, ngaleili puta kahai chithāda, morei kaphunga nathum hāngkhamachin nganālu. Nathumwui Proho china kazingwui shongfa phālu thakmeida. saikorana pammilu. Varivarali seihā sāsa. Ithumwui mirin atam manglā singkhamiya Varivara, nana singkhami chiwuivangli nawui rao Ojā Chihān, nawui ot sākhavai leida nana okathui apamli chorālaga, ithumwui NTNB Tangkhulli, luiyamli, Prohowui vangna da, Prohona thao neokhami chiwuivangli, awui atam, awui phasā manglā, preiva naongarā, ara chāva sungchaoda, kathi kharing maphākhuilākla otram ngathada, Varivara, Malongphung Baptist Church li Khristawui vangna, nawui church wui vangna da atam saikora chigatlaga yaokhamawui yaohomphungli nganingda zatda khalei atam chitharanli, Proho ithumwui mirin nana singmihaoda, kala Ojā Chihānwui kharing kharak Proho nana singmihaoda, aya kho zimiksho okathui eina khaksui ngasāmeida nawui rilaili, Varivara mikumo akha sāda Ojā Chihānna naothālaga zatthuikahaiya apreiva ngarā, naongarā, shimkhur, ara chā, kala church khaniwui mibing, kala NTNB luiyamli leida khaleiya yanglao saikorana, Proho ithum hikathā kakhanangwui kashotwui krush phungrumda lei. Ithumwui mik eina matheirara Varivarawui Manglā Kathara china ithum mi kachiwui tungli ithumna kakhanang kachot krush phungkhangarumwui sokhami tāshungmilu. Varivara, mawon sāthuihaoda ngareili hankhami atam masingkāranglakha awui khanaowa funeral service program, Proho nawui church li singkakhavai program ngarānpingaile. Varivara atungshongli leida khaleiya kasā Akhava Varivarana ithumwui thanmili kala administrator wui tungli program li shurkhui kaji rao saikorali Manglā Katharana shichinmida sāvaimilu. Kala hikathā program li rāzangda khalei yanglao saikorali Varivara sokhami tāshunglu. Ithumwui atam program hi napāngli horsanghaile. Manglā Katharana rāthanmida, Manglā Katharana kupsang ngasakmilu da ithumli khalem eina ngatangkhamiya Prohowui mingli seihā sāda kapona. Amen. Obituary reading, dated 15 of April 2025. Late Mr. Chihān Khongreiwui Vashi, son of late Lungrei Khongreiwui Vashi, hi 1956 zingkumli pharai, kala 8 of February 1970 zingkumli Ruhika Khristali khuikasang athishurda ana church wui active member akha sāda 55 years hi church li khayāshilāk eina otsakrumda, kakashunga avā akha sāda ithumli ringruma. Church wui record athishurda awuili khikha zakkashi maleimana. Ana otram ngathami kahai, chiya CYS Chairman 1978, CYS Secretary 1979, Sunday School Superintendent 1 year, Golden Jubilee Committee 1978, Clerk 1980 to 1982, Pastor Marem Khullen Baptist Church 1994 to 1998. Hithāda ana leishilāk eina otsakrumda ringrāya. Ana zingkum 69, 69 years kakashung hili Varena awui mirin phākhamei leihaoda tarik 13 of April 2025 thang ngayā pung 12 maikhali rāhothui kahai hi shimkhur ramnaobing kala church wui vang kahaka kashimān ngasāsālala ithum Vareshi shitkasang akha sāda katang makhavaiya kazingram chili samphangluishitra. Amen. Sign, Reverend Ayo Satsang, Pastor MKBC. Sign, Lungshim Clerk MKBC. Haokaphok seihā sāmikahai Reverend Barnabas, kala obituary reading pāmikahaiya church clerk li ningkashi midalei. Ara ithumwui yangrān ngayei zatda mamānluishitsei. Hithāda hānghaoke, ithum atam kazangra, chieina yarui chothaida ningrak kahai darkar leilala nathumwui kachā chili thāda shokung shokvāla sāpaira, sāmilu, tarila mangkhavaila haimi papamda lei, kayāngli washroom la khaminaobing, makatheibing khanukvak leida lei. Chithāda ngathingkhuimilu. Arui ithum kashi tui nganā mamānkhavai sāsa, 13, 14 kāda lei kho, ishi ngarā chieina, tangkhai thāda pātāmi sāke. Hi maron maronda khuimilu, atam khuiki kajibingna, nathum hāngkhangai, hāngkhangai chi khuimilu, chieina ngasoda request sāngaiya, shim mameidala khuimikhavai sālu kaji hi pongaida lei. Ara ithum hithāda zattāsa, khare sāda Mister K Masowung, amei kharar, ana khuimiranu, chiwui thili K Waringam, naomayara kharar. Kakathumali V S Waringam, amak. Khamateli Marangphung Baptist Church. Kaphangāli Headman, Marangphung Village, All Tribal Chief, Manipur wui Chairman la sāda lei. Chieina katharukli hithāda leida lei, Reverend S Kapai, Sayo Kapai, Pastor, Peterson Baptist Church, former Executive Secretary, NTNBA. Kashineli Reverend K Benedict, Executive Secretary, NTNBA. Da hi maron maronda khuimiranu, akhashi hānglāk haoke. Mister K Masowung, K Waringam, V S Waringam, Marangphung Baptist Church, Headman Marangphung Village, Reverend K Benedict, Reverend S Kapai. Atam chi maron maronda khuimilu. Khayāshi kapaiya kachip hiwui thanmi. Langmeida local hiwui yaokahoma, deacon bing, matailāk eina rāzang kahaiya ojā ngarā, pastor ngarā, yaokahomabing, kala khawui kathānabing, ojā ngarā, ikatowui kachip hili rāngarummi kahaiya nathum saikorali ningshida masotmida lei. Khuisangmilu. Ringphālāk haira. Kasāra ina rini kayā chieina, kachiwui shongza khangkhui katona rithuihaira. Ha, chila phai. Chila Varivarāwui khangarānna. Ara ina kathāna nathum saikorali kashiya khararchan, ining shokapamwui, nganui nganāklakhawui khararchan shumeikha hāngngai. I ngalā khuida zingkum khani makārangkha, ishāvā ina ishāva shim ngateida pamhaowa. Kha chithālala, ikato hi ashi shimli maungmana. Iwui shimli ngayāshong ungphāzākhui, laga phāzākup kahaina, sāchon iniwuili ungpi, ishi kathum ungshokpi. Leishilāka. Iwui kahāng hi khamakan. Seihā ma, chānhan, tuihān, lāhān, khangahui shi maningmana, ina thānlaga, ini khararchan sāhaiakha, shimlila Khangamui thai, khangashao thai. Kha wuklungli ya leishilāka. Nganui nganāklaga, iwui kahāng nganālāk kahaiya, ikato akhana. Ringphāya, iruingarā, inaongarā, shokranbing, kahāng khanganā hi phālāka. Varivarawui ningkachāngna. Hithāda sāda, ikatowui kahāng khanganā thāda, iwui ara achābing saikoralila kahāng nganāngasakngailāka. Chikathā mirinli ringngasakngaiya. Ringphālāk haira, nathum saikorali Varivarana somiranu. Ichānna ngasāmhaoga. Ina khayāshi phalungki kaji ram hiwui yaokhoma, servabing, kala church wui yaokhoma, khararnao san, shim hili, kathara shim hili rāzang kahai shitkasang saikorali, ishāvā kala shimkhurwui salam midalei. Arui ina khanganing hi shimkhur saikorawui mathun eina khanganingna. Ina point akha khani ishāvā kala naongarā ithumwui khararchan hāngngai. Ishi naongarā hi tharāna, ngalānao tharuk, mayarnao mati. Kha ngalānao akha hi nganuilāk eina mawon sāthuihaowa. Ara ngalānao phangā, mayarnao mati da khaleina. Hiwui ngachaili ina khararna. Ishāvā hi sāshilāka. Ana sākashi chiya naongarā ithumli leikashiwui vangna. Nganuilakha awui sākashi chi khiwui vang eina ishāvāna chiyākha sāshi khala kaji phap matāsāmana. Rarkahai chitharan awui sākashi chi theikhuinaowa. Ishāvā hi lairik mathemlākmana. Chiwui vang naongarā ithumli ana lairik themngasak khangai hi kapai maningmana. Nganuilakha ana thānda ngayā pung 10, pung 11 vāshungda, ana ngayur pamda lairik pai. Mirinla ishi ringshilāka, kachotla chotlāka. Ishāva jiakha lairik matamthuda, katam kashiwui pongli ithumli khikha mangachonna, awui pangshap yang eina ana ngachonna. Ishi naongarā chiko saikora themlāk, chuilāk matamkhuilala, PU kupser. Hi ishāvāwui pangshap einana. Kakhane point li, ishāvā hi mashun chieina kala awui mirinli Varivarāli theida khamashung mashun chieina okthui khangaiya mina. Ana naongarā ithumli hāngmachinching kaje, lanna khikha masāvaimara, lanla makahaomana, khayāla makahaomana. Kha iva naongarā nathumbingna Varivarāli theida khamashung mashun chieina okthuihaiakha chi iwui ringkaphāna da hāngchitheichinga. Aja naongarā ithumbingna okathuiwui kasui morei chili mayuirarmada, mashun khamashung chili maringkhararwui vang ishāvāna wukkhananglāka. 2024 April date 12, ishāvāwui kazāt diagnose cancer na da sāhaowa. Ina Ngalāngphei zatda khararpheili pamsai. Ili izarvana letter eina chihorai. Amei nala unghaolu. Awui, avāwui kazāt hi masāpailumara. Cancer sāhaira. Unglu da hāng. Ina phaninga. Ishāvāli phaningung. I kathāda okthuili, kala ishāvāna ili kathāda okthuingasakngai kaji chili phaningkhui. Ina nganuilakhawui eina, arui rāshungdawui ina, iwui mirin phaninglaga, ishāvāna ringngasak khangai chi hina kala hithāda okthuingasakngai kaji chili phaningkhuinaowa. Ili chili phaningkhuingasaka. I unglaga ishāvāli Imphalli khangahā chi akhashimang zangahānkhui. Kazāt ngahā manmanda September li khikha mathāluimara da unga. Kala awui check-up November li khayang chitharan cancer wui doctor na awui cancer maleiluimana da hānga. Ringphālāk eina Christmas ngarumda zanga. January atam kachāng peilamli, kapeilamli, awui ngalungguina ali khangasheina mapamkapai thāda rāhao. Chieina February li ishina ishāvāli Imphalli awui ngalungguiwui vang zangkhayang chitharan operation sāra jihao. Operation sāda success la sāi. Kha mikumo ithumwui ningkachāng, shimkhurwui seihā kasā ishāvāli atam hunkhala ngasopamngaifui, ithumwui seihā kasāna. Kha Varivarana awui vang hina phāmeira da April 13 ngayā pung 11 minute 15 li awui khaksui ngasāmngasakhaowa. Ishāvāna khaksui ngasāmhaisālala, i wuk makhanangmana, ringphāya, khiwui vang khala. First Timothy kapi kasang 6 tuizā 12 hi ishāvāwui vangna da ina phaning. Fight the good fight of faith. Khamashung mashun shitkasang chieina ngararda ishāvā Varivarawui vang pāng katinglaga, mashun khamashung shitkasang eina ngararlaga thuikahaina da, i chiwui vang ishāvā ana khaksui shimānda mawon sāthuihaila, i wuk makhananglākna, ringphālāka. Hili ngasoda ina atam hunakha khuifuka. Ishāvāli kakazā khangahā atam chitharan, society bings, individual bingna ishāvāli leishida lan eina kachikatwui ina detail eina mahāngla shamlāk eina hithāda hāngmika. Marāngphung khu, village, church, youth, women, kala mi avava shimkhurna ishāvāli present kasā hi 3,55,900. Marem khu, church, Khongreishang, BYS, kala individual eina ishāvāli lan eina kachikat hi 2,27,200. Kala church bingna kachikat, church 14na ishāvāli lan eina kachikat 49,000. NGOs bingna kachikat, PWA, NCGD, N10PA, Women Society, N10PA, CSM, S School, VVT Office, 41,000. Kala pastor individual bingna kachigat, ashi mi pastor 25 na khami 45,000. Chieina ayarli khangateitei individual eina rākazang hina 1,88,400. Saikora hi kazirumlaga ishāvāli kazāt khangahā chitharan samkaphang hi 8,75,500 hi samkaphangna. Ningshilāka ishāvāli leishida ngasotnaobing, societies bing, saikorana lan eina chigatmi kahai, kala yang einala ot yur eina chigatmi kahai nathum saikorali ishāvā kala shimkhurwui mathun eina nathumli ningshinaira kho kaji hi hāngchiphunda lei. Nathum saikorali shimkhurna khikha marunrarlākmara, kha kazingramli khalei Varivarā china nathum saikorali somiranu. Ara khanao sāda ina presentation wui atam hungna khuihaoga. Ishāvāna hi vākakhamiranu. Ayang shiko. Khare sāda Avā Khar kakhaneli Wanshimla Azarva, kakathumali Awo Ishāwo Vareingam, kakathumali Azarva Yakhar Ishāwo Ngaraipam, khamate kaphangāli Marangphung Headman, katharukali Marangphung Assistant Pastor, kashineli Awobing, Mayarbing, Marangphungwui member akhana, a hi shitsanglāk kahai kala kharar akha sāda khaleiya mi akhana. Presentation hi mamirangkha ina chithat kahai akha chigatmi kahai hili Marangphung Mayarbing shi shimkhur ashi chinaongarāna ishāvāli leishida, aja ishāvāna awui phasā sangvaida khalei coffin hi ashi shimkhurna present sāna. Kakhaneli Wanshimla Azarva ishāvā, ishānina, Azarva akhamanga ishāvā. Kakathumali Awongam, Vareingam, amaka ishāvāwui apā. Khamateli ishānawui akhara Ngaraipam. Kaphangāli Marangphung Headman. Katharukali Marangphung Assistant Pastor. Hili ngasoda, ishāvāna a khaksui mangasāmranglakha, church wui vang gari lorākrada phaning kasā kala ana hāngkathi, ishi shimkhur maleilāklala shimkhurna seihā sālaga gari lokhavai lakh akha sanglākra da matui kahai, shimkhurna seihā sāda arui Assistant Pastor li ngasoda mida lei. Ningshilāka Marangphung Church lila ishāvāwui kaphaningla sāmida, ishāvā khaksui mashimānranglakha gari chila loungmi kahaina. Chiwui vang Marangphung Baptist Church li shimkhurwui mathun einala ringkaphā ningkashi kachungkha mida lei. Ara khanao sāda mira. Khanao sāda Mayarbing, Marangphung. ana mangarumrar sālala, hi anaomayara khararna. Hina iwui katamna ngasākhui, ningshilāk haira. Thanmina atam khami chiwui vang ningshilāk haira. Khayāshikpaiya local wui pastor, Mariamwui awunga VAC chairman, Board of Deacon, Village Authority, kala Malungphung Baptist Church wui assistant pastor, headman, kala member bing, ayarwui eina rāngarumda khaleiya Reverend Pastor bing, kala imak chihānwui athei asābing, ayarwui eina ungarummida khalei, kala awui ngasotnaobing, ayarwui eina rāngarummida khalei nathum saikorali, atam kashinakha imak inina ringrum kahaiwui mirin chānphei sāngarumkhavai atam khami chiwui vang ningshilāk haira. Nathumlila rāngarum khami chiwui vang Varivarana somiranu. Amei chihānna ishāchonli mahuiranglakhala, ithum nganuilakha kateoteo football ngareo theihaoda ali chutchatlaga zata. Ala seihā maleimada ana hāngda khalei saikora chi ithumli themkhavai, phākhavai khamatui ngasāsāya. Ava milila chithāra jilala ana chi masāngasakmana. Iramwui khenpona chithāi khangareoli complain sāra jilala sei china hi mathāmana, mashun china yuira da ana masāhāngsak kachungkha lei. Chithāda sāmanmanlaga ishāchonli ana khuikahaiwui thilila arui aramala rānganingra, Pastor Joshua ini ishi kathum hi mashitmeithuiya. Inina yaronnaoli award tamzatlaga shuti hung atamli, imak chihānwuili vālaga ini hi vānao kakapla vāya. Kala vānao kakapliva aniva ili mayuimana. Thālala amei chihānna ili challenge sāshona. Ho Varengam zatlu. Vānao khaleng kasā competition sāra chi. Chieina ina kathālei jilaga ina kahakbing chi pekhangateili huiphunghaowa. Imek chi iniva. Imek kayākha huihaira chi, meichān iya mati phangā hili mahenmana jila. Ha ha. Aja na mayuimara da ava tharāsi kaung heisanghaowa. Chi ishāchonla zanga. Chieina Metampak haola zanga. Chieina unglaga, nana amak ili yuingayila da ina heida chi, imak longwui pāng khalum hi da chithāda sālaga zata. Chiwui thili ina Imphal DM College li BA Honours pamda leilakha a Kangpokpili awui BTh Bible katamlila ina ishāchon ashi mi chihānkhavai naongarā nganuiserhaoda ili mitākha ina Imphal wui eina ali khuitāmi jiakha ana tuila ringphālāk, ai, hithā kachin da. Ika inda Varengam, wait, nathum ngalāla makhuitheilaga, wait, ichi Bible class school li tamda khalei shanaobing mayarnaoli ina singnaolaga ina kachungkha sāmida khaleina da, chikathāwui khararchanna ana hāngchitheiya. I shimpān kahaiwui thilila ina atam kashikha 94 to 98 kapamli i building wui secretary sāsai, ana chairman sāsai. Chimang maningla iva chi sāmanmandala Sunday school wui ojāla i atam kashikha sāsai. Chi atamli ana hithāda sālu, hithāda sālu da sākhami kachungkha lei. Ina pastor khani kathumli building secretary sālaga khangasho atamli I awui eina tamkhui chithāda Pastor Khangateiwuili matamkhuimana. Awui eina accountancy la tamkhuiya. Chimang maningla, ana, ina building secretary sāhaoda hithāda kakapi chi pastor kaihibingna, pastor na yaokhomana ina hithā sāhaira. Hi kathā khalei jiakha, o cho phānhaira da laklak sign sāhaowa. Kha amei chihān mathāmana. Avāvawui yangda ai, nawui sentence hi hithā hi vāhaora, hithāra da. A correction sā kachakchaklaga sāi. A chi kathā mina. Ini laga ana pastor sāda leilakha, pastor quarter eina iwui shim manganailāka. Chieina amei chānwui naongarā eina iwui naongarāla mashitlāka. Kala ishi shimkhur iwui ishāchon ichivangarāwui alunglila, ishāchon amei chānwui preiva inina ngasomeithuiya. Chieina chili tāngso kapam atamli, wait, imek chi. Nashāchon eina naongarā rākta mi shokrala. Nashipāvala, ishipāvali ngaraichai da ini ani chat kahāng hāng chi. Ina ali hānga. Amei chān, thākha, nao kharak chili ishāchon mangla, nawui sharuk mazangmala chi. He, nana yuiluihaira da ini thāda khangapat khangayei sālaga kachungkha sāi. Kha anala, iramwui eina apam khangateili yaokhoma zatthuihao. Inala iramwui eina mapamluila ayarli thāda zathaoda, chili iniwui khangashik chili chākha maleiluimana. Kha thālala, ungkha, samphangakha, iniva imek, imek da hongroklaga khararchanla sāngaroka. Chimang maningla, ithumna atam akhali new building wui vangna da iramnaobing zanglaga, ava man of action ho, otsak eina ngasoda kasā mina. Ana thānlaga thinghamrap iramwui rā chili yangkaka chili mahairarika. Mariktheimada ishiwui shoi sārao. A, hi makhānnamana da. Laga ava ot kasā kachidala, preinaoli lapai, yawan ngalāli lapai, khararnaoli lapai. Chithālu, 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 ava tui matui manmanda kahāng kachungkha lei. Preinaolila chithāda hāng kazat kachungkha lei. Kala yawan ngalābingna otram ngathuda leilala, "Avai, hung, namsāda min sāra," da hāng. Ina ali vāhāng hāng chi akharangli peksa kaphelaga ina, "Chi nawui pastor wui otla, ung, nawui ot ungsā chi." Ni, ima khina, right, thaidi mapenlaga chi, chikathā chi lei. Kha ana yanglaga, ava otsak eina ngasoda sāhaoda ana yanglaga, mayangngai chi chithāda kasāla kachungkha lei. Iram preinaobing, iram khararnaobing, iram yawan ngalābing, awui tuishot chānhān makhung eina maringkaphā kachungkhala lei. Kala awui eina tamkhui kapai kachungkhala lei pampamma. Kaikhana tamkhuiya, kaikhana nganāshibing matamkhuimila zang pampamma. Kaikhava ali malung khavātda zang pampamma. Kachi kachichāwuina. Chieina imak chihān hi mili, mi khamang, mi kazā hi laolāka. Ini pastor quarter li pamda leilakhala, maleila imek, kalu, ishi khan hi leida lei da vai. Awui ningchāngmeikap kaji han chiva hoksā. Harsā sāilala ava khaisang maningkha mashaingai mina. Awui ningchāngmeikap kaji china. Ini han kahāng atamlila ngamui. Avai, imak nawuiva harsāli zat mahāngmi cha, iya wo imek. Nathumva ayar mashokda hithāwui shaikham themna da ana hānga. Ava yaingang maru marang sanglaga thaoli harsāli lenguilaga kasai chi a ningchānglāka. Iya shimparan kasai chi i ningchāng. Chithāi, atam kashikha, ini ngaso kazat atamlila chithāda lei. I alila kachungkha ngasoya, kachungkha awui eina tamkhuiya, mamalai kapai memory kachungkha lei. Haokaphok eina thuilaga katang eina tangda hāngshi kajiya, kānla makupmara, makānmara. Ala mayarnao amangna. Ishiwui ngachailila mayarnao imangna. I ali amakhala sāya. Ameila sālaga okthui ngarumma. Iwui imak kachungkha lei. Kha imakbing chi raraida athumli maotsakrumpā. la, thāda amakna da mashit manoina leilei da kayākha, amei chānli khangasho thāda i, imak ngarābingli mangasomana, motsakrummana. Kha achiva, amei chihānli, kachungkha ningshi, ana tammi kahai, ina sikhui kahai chi awui eina, sinā lupā lan eina malokhui kapai, i kachungkha awui eina tamkhui, ningshi kachangkhat ningshi, hāngkhangai tui kachungkha leiya, kha atam hi shirotda lei. Matuikhangai iramnaobing kachungkhala leisā pampamra. Naomeikapta, ira ngarā, matailāk eina ira Worengam, na piti kupkahai mayarnao akhana, yaonao akhana. Nasāvāna sāhun kahai ot chi Vareli sāsālaga nana kupsang khavai sālākra kho kaji hi. Hili rākazip kahai miphu saikorali avā, awovui ina shokkhami, khami eina ngasoda tuingashit khamina, na hi sāphalungra. Chithākha, nawāwui manglāna ngareiungda nali ningyāng ung samphangra. Saikorana chingri eina nganākhami vang ningshilāk haira. Ina khayāshi phalungki kajiya local church wui yaokahoma, Board of Deacon bing, Maremwui ramungva, awui hangvanaobing, kala khayāshi phalungki kajiya ishiwui Executive Secretary, NTNP, Reverend bing, nathum saikorawui mangāli i ringphāi, i mathāna. Arui hili kazip kahai ngasai katongli i sārmi kapluiya yong. Yaronao mangai, dais li pamda khalei hi yaronao mangai. I mangai kasārnao. Dais li pamda khalei ngachaili i mangmameikap, mayarli i chakshimeikap. Kha thālala, aja hikathāthā stage, dais li pamlaga pulpit khuikhangasak hi ina khayāshi phalungki kajiya, ishi pastor li ningshiya. Chi maningshi chi ili khanganingla masamphangmara. Hi iwui otla maningmana. Hi iwui apamla maningphalungmana. Ana kachām hungda leilaga i chukmachiya. I kapā thāhaowa. Ina awui padamli associate kapam hi zingkum akha. Aja katang mati hi haophok haira. I khi sārkhala chong kaji i matheimana. Ajakum March li a kazā phok hospitalize haoda i mangsho pammana. Aming eina pastor pammi. I mangsho pamthumana. Ana iramli rākapam hi zingkum 10 rāpam kahaina. Zingkum 10li ina aja ali ngasokapam kachāng mati mapairanga. January eina haophokla aja March, April hi kharā hi kachāng kathum ngasopamma. Iwui vang khikha tamkhui khavai i masamphangthuwa. Ili pastor na churthing sangmihaowa. Jishumangna krush phungrala luihānala, iwui krush phungra kho jihaowa. Jishuna Calvary wui krush thingkhat leida krush phunga. Aja i ishi Malungphungwui kharida thing otphun ishi pastor Ojā Hanna ili haimida lei. I phaningla makhuimana, i khi sārkhala kaji chi i khalatta machuka. Ana kazā mamanda leilakha, a operation sāhailaga kong atamli i ning chothao, i ning teohaowa. Kathi ka, kharing ka, matheimana. Ina Varivarali imang sāsai. Varivara, phākhavai lei, nawui phākhavai leiphalunga jiakha, awui manglāla khuimihaolu. Chi maningla nana nawui otram kathā khavaili phalunga jiakha, atam achunnava, nana nawui ministry li gospel zatleilakha, khangapeoli na mik matheingasakmala. Kathili nana kathuihaolu kaji tharan maringmala. Okathuiwui doctor la nawui vang darkarla masāmana, makannāmana. Nawui vangva trik khamathingnao chinala raihaowa. Iwui pastor li, nawui yaohomlu jihaila nana hithāda chengkharangla haikha, nawui otram kathāra kachi maningakha ana awui cross phungra khala. I chotna haowa. Nana hithā phungra jiakha, iwui ot pāmainala i ngasāmkhavai sāhaoka. Nawui khamayā milu chi i sāsai. Kha ili mamayālākmana. Khi leikhala matheimana. Ina chi seihā sā kaji eina ili mangshong akha vision akha miya. Iramli shilui shaothatlaga shilui phei akha TI li hānhaowa. Ya, ivānao, sāphei chi khi sāki kaji khala jina, Ukhrul phungsanghaora. Yo, thākha iramwui ya, ai naramwui haimida lei. Chimang hānglaga shimānhao. Ina ya iwui deacon bingli, ash, iwui vang sānika, pastor vang sānikali jong i phamda thura ko, seihā sā, kasāng rakchu. Khararnao chānsam kahāng, shilui shaothat hi mi thit mangna da hānga, da ina chi kahāng, i kachungkhali khipāli mahāngmana, iwui deacon bingli hānga, ishi pāvali hānga. Da chimang eina tanga. Da i chi, chithā mamānda chot mamān, chot mamānda rai. Leikashiya church Maremwui church member bing, kala rāzang kahaiya Reverend ithum saikora, shimkhur thisābing, ina machuka. Awui khanaowa funeral maningla, awui ministry li zatlaga atam kuphaoda, Varivarāwui atam kuphaoda kharing eina hithāda rāningshi chi i ringphāmei khare. I mayāmei khare. Ana iramli rālaga zingkum 10 rālaga ot kasā, ila deacon masāmada kachungkha matheimana. Kha awui ot mangā sākahai saikora athang ashi amaka, ishi Ojā Vringamna kahāng thāda, awui naoshinaola thai, kalala police la thai, in china aliva hotar na jina, hotar phokmina, ava forgery la kazanga. Yarui ot sāra, church ot sāra chila ana mangā thanra, thanlaga, teokha ithāda ngazāmakaping chilava direct, direct, direct hāngmira. Direct, direct hāng, ana sāchithei. Kaphā kachi chi chili tamkhui. Iram khareli athang hānghaira accountancy, record maintain kasāla haora, chong, haora eina cash book singra, result la mapāntheimana. Ara ishi church katonga result la ana tamchithei ana sāchithei mamānda result pakpongla ara accountancy la ishiwui account section bing katonga ringphālāk eina sāda lei. Chi ringkaphā khana. Mili mi kachā mi khamang, sungahān, iramva mangahāntheimana kho. Awui eina tamkhui. Mili reception kasā, mili kathāda ringphāngasaksi khala, mi akha ngasotnao akha kharā chili samkaphangli kathāda smiling, ithum iwui ningai khamathā chi kathāda mili khala chong kaji chi ana tamchithei. Chi awuili kaphā kachungkha lei. Ina shitsanga, ajakum paiding sopasi chi i deacon akhawui associate pastor akha sāda khalei chiwui ministry li i teokha tamkhuilapai da machuksāya. Kha khi phākhavai leikhala matheimana. Varivarana hi phāmeira da sākahai chiwui vang ina khi hāngra. I machukla aya i kachungkha chāra shokra. Phaningsangkhavaila maleimana. Machuksangkhavaila maleithui. Awui kaphā kasāla kashi kasāla iwui vangli ya shimānhaowa. Kachiwui vang, ili cross mikahai, chiphun kahai chiwui vang i chi machuklaga, ina khi sāvāra khala, kathāda mahun phun phungra khala kaji i khananghaowa. Chiwui vang ili tarākha chotngasaka. Chiwui vang ina seihā sāi. Leishiya, ina khayāshi phalungki kaji iwui yaokahoma Ojā Han. Nana ili krush mihailala, nana sākahai thāda, i sāra hailala ina nawui sikhuilākra kho. Church ot sāharāna leilala, i mangā thankhavai sāra kho. I chi nawui eina tamkhuikhavai sāra. Ina member akha sāda zatsālala ina thei. Alung kakhaning chi awui otna. Ili kashap eina tangda chi sikhuikhavai sāra. Ina kachungkha mahāngluimara. Ringphāya. Ishi pastor chi shimkhur nao kathum hila Waringamla iram thāhaowa. Irali khuiluihao. Waringam shi apreiva hi ishāmei ashi awunga shi achonva nao sāhao. Ina avākato sāthuihao, avākato paisho sāthuihao. Da awo sāthuihaoda ili naongarābingli leishilākhaoda ili leishilāka. Da ira Waringamlila ishi thāda khuihaowa. Mayothing, mayoshing jiakha mayoshing, yuthing jiakha yuthingna ringphāmei khare. Naongarāva ngarā ayarli pamsālala, Miss Prislong, aphung preikhalla iramliva ramnao thāda pamhaoda ringkaphā kachungkha lei. Naongarābing saikora iramli welcome sāi, ramnaona da khuiya. Chiwui vang, avāva yaokahoma pastor Ojā Hanmangli kaphā maningla naongarā, naongalāva ngarā, naomayara ngarā zangda iramliva kaphā ot kachungkha sāi, chiwui vang ningshiya. Latluida hānghaoki, aya inala teomeikha hānghaira, nashi local church lila chi teomeikha vaosangngai. Ojā Hanna maringkaphā teomeikha lei nashi local church li. Iwui mother church na jilaga ili hi yangsangkhala. Ojā Luiha, ina sāchitheira, ina sāra zagum, ili an, ini khani chi ngathumda ngasaika. I Marem church wui mission eina zatleilaga ili, ishi local church na ili mayangsanglākmana. Ili mayanglākmana, ini sāchitheira, ini sāra, ini sāchitheira. Da aja teokha maringphāthuwa. Chi ina nashili hāngphathaoki. Chi aja teokha maringphāthumana. Ina Marem church wui mission akha sāda zatlaga, ili iwui local church na ili khikha concern maleimilāk kaji theilaga i maringphāmana. Ini ishi church lila khayākha i homhai. Oh, ishi pastor machihānliva, ashi local church nava herkahai machongda khuida leira, da ana maringphālākla ili chi hāng. Kha ini sāra, ajakum ini sāra, ini sāchitheira da hāng. Da chi maringkaphā kachungkha lei. Da atamna thuikahai khuirākahai chiwui vang, awui kharing chila, iniwui kharing chila makaphā kharing lei tai. Chiwui vang eina iniwui kaphaning chi mungshok ringlakha hithāda ngachāpat eina thuikahai nei kaji i chi machukkhuiya. Leishiya, ringphāya. Aruila avāna ngapak thuihailala, gaharana ngapak thuihailala, ishi ojāna thuihailala, iramli, iram mamilāka kaji khuikhuimilu. Kakhanena, ana thuihailala, zingkum peidawui awui tolop chiya, apreivali, apreivana iwui yaokahoma pastor ojā machihānna, pastor na kaji khuida awui tolop va apreivali shina nganaora. Chotlala, ringshilala, ringphālala, mathānlala, ishi mathān ngarumra, ringphā ngarumra. Aja agaharali ithum tarākha ngachonngai, tarākha sāngai, khayang pangshap angachang, ngachan haoda ithum masārarmana. Ishiwui sākashap, ishiwui paikashap chi paiya, kha kashāngkha mapairarmana. Angachang ha chi mapaithuda. Chiwui vang eina wuk khananga, kha thālala, aruila chi pampama, ngachan sālala khangachan eina, ishiwui ojānili, pastor shi apreivali, ashomli, ishi manaothālākmara, ishina mathālāk eina nganaora. Atam angret ungkahaina ringphālāk eina preiva naongarāli ishina nashi local church li handing over rāsāra. Rāchikammeira, nashi church la ringphālāk eina ngaraisālu. Nashi church la seihā sāmilu, preiva naongarābinglila ning mateoranu. Varivarawui sokhami khuiphungda, lo, ishi local church li, agaharana nganao kapam thāda, yaohom kapam thāda, ishi apreivanala, pastor shi apreiva, naongarābingnala, aruila, yaohomli shitdalei kaji chi, khuili ithum ningkhanglāk eina leidalei, ithum ningkhanglāk eina ngasopamra, i atam makhalei vang, ina tarākha hāngngai kathālala, chimang chi hānglaga, tanghaoga ina ithum saikorana, atam zanglala, chingri eina ngalākmi vang ningshilāka. I know that I shall meet my fate somewhere among the clouds above. Those that I fight, I do not hate. Those that I guard, I do not love. Lāsem William Butler Yeats na kakapi nganuilaga i Holy Spirit li katam atamli maremnao tarākha iwui classmate la zanga, iwui rarkhameila zang, nganuikhameila tarākha zangda ina hi phaningunga. Leikashiya, ina khayāshi khamiya iwui yaokahoma Pastor ana thei, shitkasanga mi akha sāda ana samphangran, Vareshi akhawui atazan chi ina samphangra kaji ana thei. Kachili, muya tungli zatsālala i chili ngarok papamra. Ili khangasunga chilila ina mayangkharingmana, mayangkateomana. Kala ili changvei sāmida ili ngashun ngayā ngākkhamiya chilila ina maleishimana. Michang mikhā makhaleiya yaokahoma akhana, thikahaina awui kaphā rāhāngphāphā kaji maningmana. Wuklungwui khangashei, ningwui kachot, phasāna maphungkharar, krush, maremnao mangna kaphung maningmana. Aruiva maramphungnaonao. I Pastor Chihan hi maremna da khamatui maningmana. Kha iwui ruichumnao akhana da ina matuida khaleina. Khayāshi khamiya ram hiwui awunga, Awo Khathing, Kalei Kato, Presho, Chairman, yaokahoma, deacon bing, yaokahomawui shimkhur, katā khanganai saikora, kala marem ruichumnaobing saikora, rāngarumkahaiya athei asā, ramkhongnaiwui eina rāngarumda khaleibing, mataimeithuida NTNBA wui eina Field Secretary na thānlaga, khongnai luishaiwui pastor bing, kala mission worker bing saikorana, hithāda khanaowa phum kachifuwui ojāwui azak angun theikhuiki kaji atam hili witness rāsākhangarum, nathumwui solidarity rākhami chiwui vang ningshi kachangkhat kho kaji hi rimeithuida hāngngaida lei. Ringkaphāwui chatkhang vākhangarumliva chapkhangachāwui shimli khavāna phāmei kajiwui vang eina, nathumbing saikorali Marangphung khawui mathun sāda, church wui yaonaobing mathun sāda, hila hāngchiphunda lei kho. Iramna nathumli sāman mamirarmara, kha shimkhurwui kachot, ram khani hiwui kachot, church khani hiwui kachot atam hili phungkhangaziwui vang Varivarā china nathumli ngahānngaimichingranu kaji hi hāngngaida lei. Marem awunga amei kharar wungpamna thānlaga, Marem ruichumnaobing saikora maningsālala, zangkhangayi, rākhangayibing saikora zanglaga 2016 wui January li Ojā Chihanli iramli pastor sākhavai vang thānrai. Phasā mathāsek eina, pingpanglāk eina thānrāmi kho. Aja Marangphungna kathi eina manglā mazangla, khuirākhami hi ringphāmaraola? Kasā khavālila challenge sāngai. Kha awui khangarān hakmei kajiwui vang eina ningkhalem da kapam hi maningla sākashap khikhala maleimana. 2016 li January li ana ili hapta khari. Ila 2016 wui January 31st li coronation kasāna. Ana sāmiya ili. Pāngkhanglaga ana seihā sāmida iwui wungpamkhong chi chili singkaphongna. Zingkum ngaraichai, kachāng ngaraichai, zimiksho chili ana iramli rāzangra. Rāmamānda ajikum hi zingkum katharāna. Ila katharāna, ala katharāna. Ana zingkum katharāwui kachāng khamatiya hili hithāda ngachāpat eina zatthuikahai kaji hi phaninglaga ningai malāka. Hi hāngphāphā kaji tui maningmakho. Latluishit eina thāda Alfred Lord Tennyson na kapi. Lairik katamnao tarākha zanghaokida theisera. Home they brought her warrior dead. Raimi, yurwui vang chikat kahaiya raimi chi, manglā mazangla chithāda phungkhaung thāda. Ya, Maremnaobing, Maremkha, naramli hithāda phungmiluishit haira kho, Khristawui raimi akha. Wungramwui vang, Prohowui wungramwui vang, sheba sāra da, phasā manglā chikatta, ningyāng tongtingda, ngazanlala ngazanmeikap kajiya church, teolala teomeikap kajiya kha, rāzang khare kum, kachāng tharāda phangāwui tolop mamimana ji. Milaga makhui kaji, mi kashepwui capacity lila malei kasā atamli, iwui yaokahoma ojā hina hithāda chikatmida ringkachitheiwui mirin chilila rāringchitheira da hāngma. Aja awui otram khangatha, kakashung otram khangatha hi atamna ungshungda kharing eina unglaga hili shaohā eina ithum kapāngwui laala sāngarok, kapāngwui tuila hāngchiphungngaroklaga ngapakshi chi kayākha ringphāra jong. Machokahai kala masaikahaiya awui chowki chi ajakum peida macholaga hailuishitra, mapammara. Kakhuila makhuisangmara. Pastor quarter chili yaokahomawui preiva kala naongarābingna chipuira. Zingkum hi peira, angathān mathālāk eina ngathānra, ngapakra, mashit manoda ojā makhalei chiwui sikhamasai kachot chi maleila, a makhalei chiwui chili hakkhameiya responsibilities chi ithum phungrumlaga tekhamatei chi phongshokngarumra kaji hi latluishitda vaokasangna. Assistant Pastor nala hānghaira, latluishitda ina khawui shong einala chi hānghailuishita. Ayala hānghaira, aruila latluishitda kahāng. Pastor maleiluimana, ikhara maleiluimana, ishāvā maleiluimana, i unghaora kaji chiva phaning kashāra tui kho. Kala ayava ithum chipui chipem mingaroklaga mokthuisai jilala, ringvākida leida khalei hili ithum aja ojā makhalei hina maram sālaga, theishing kakhuila kachungkha samphanglaga, mashit manaomeida, mathāmeida kashungmeida ithum okthuingarumra kaji hila hāngchiphunda lei. Kaphā kasā yaokahoma akhalāka, chāleng kathā, ot kharitda kaphunga sigui kathāna pastor hi. Athang mangālila hānghaira, ama kanala katei kateinala hānghaira. Ot sāra jiakha kachum kachā hi pastor mavāmana. Awungabing hi pāksādala mavāmana. Chowki chili pamlaga jong, kha ishiwui pā hiva mi hithāmana. A mashāna, practically ana thānlaga zata. Ngahā khānglala ana a zanghaowa. Yorpak singlala a zangra. Khikha kasā katong hili ana front line li ava zata. Awui eina khamathā quality chi ina theikhui. Ithum awungana jihaoda MGNREGS ot sāra jiakha khinaoli pamlaga chang. Thāda pamngai, pamsāngai sā kaji akha ngavāda ithumwui kathāna chi. Kha mipā hiwui kathāna kasā hiva ana ringchithei, ana sāchithei. Chiwui eina awuili tamkhuipai lei. I awuili meishum tarākha mazangmana. Ala iwuili meishum tarākha mazangmana. Kha ini atam apam situation chiwui athishurda seihā sākhangarum kala hunna khamanglala ini thāda pamngarumlaga khararchan kasāla samphanga. Aja iram kathā hi katei church wui eina yangakhava ngazanmeida okthuiya church na kaji hi ina mahānglala nathum saikorana thei. Pastor Chihān hi iram eina a hi combination chālāk. Sari khongnang ngavailala kapak lei, makapak lei. Shongfa khoreili kazata pa chi mathāi jihaoda ina vālokhuilaga ngavailala ili makapak lei di. Pida khaleiya pastor iram eina a hi chai. Chālāk, paklāk. Situation shokta hunna kaningai shi khangarok kajila lei kha thālala. Iramnao katongali awui ngasotnao. Preinaolila chamshilaga thāda thuikhanam tuila matui, akachang tuila matuilaga thāda ana mingle sāmishi. Khangazanli khangazanwui level chili taolaga chi eina ngayurmi. Kapang kapāli kapang chiwui level standard chili elevate kasākhuilaga chiwui thak chili ana kāngayurmida sāda ngayurmiya. Mi akhana. Awui otram khangatei khangatei chi thaolu kha hithang khameiya mi akhana kaji ina shānkhui. Shimān kahai eina sot masāolaga kahāngwui tui maningmakho. Wuklungwui khangashei, wuklungwui kachot, ningwui sikafu tui. Kala ya, maphaningsāmana, deacon bingna hānga. Bolero chi vālora. Lupā lam leila. Lakh shiniwui gari loi ji, lakh khani leisai ji. Kali akhui lam themna. Church member bingli pledge envelope chi yaolaga mangshai kuprang gari vungzangaira. Khiwuivang ta khini ta hiyākha katot kajikla sei. Ojā hi kathi petli pamda lei. Kha ana kateokha ningthui mathinga kha himang hi phanghaowa. Chieina a hi achak theingailakha khi kasāo maite da ishiwui deacon bing hi athum khalatta ngakuklaga. Ashi shimkhurlila mahāngluila, deacon khalattawui alungli kasup ngaroklaga chi ashina ngazekta chi samkaphang pao athishurda. Oi, chithākha kathāora, yangmusu ilila phone sārai, gari chi thārukho da chang. Kachangmakta sākapai masākapai matheithura ungzangngaira. Ojāna achak theikhui kam theikhui lam themna, kha a pao samphanghaira ungzangngaira kaji. Ungzang khaleoda mawon sāthuira hi. Church wui shong, khapan rampanwui shong, church wui shong, jiakhava, tarākha, achak eina theikapai, structure eina theikapai, materials eina theikapai, kala athangwui hāngda khalei, knowledge eina mikapai, lecture eina sāmikapai saikora chi sāserra. Iramva church hi kālala, kasāngkha pamramna. Patient maleimada chong, lecture sāngai kashok zang, shokzang sāhaoda. Chieina iramwui standard chili ana adapt sālaga iramli rāpammi. Chiwuivang aja iramna preinaosan mathemna, khararnaosan mathemna, naoshinaosan mathemna. Katongkhana khokkha yanga sālaga leikashi hi ngacham thamaina chiphunda lei kaji hi ina hāngkhangaina. Ramwui Kaharlong picnic dala ngavai. A ajakum skip sāhaira, kazā sāhaida. Chi maningakha ana thānlaga vāo. Ithumwui khi activities khuikakla katongli a zangra. Social gathering pamda kazing thangvaira chilala a zangra chili. Sārengda sākashamsei chilala chili a zatsāluira. Makazat, makazang, mangavāmana. Iramli yaokhoma tarākha rāhaira kha thālala, hipa hi ngakhei khangakha yaokhoma akhana kaji hi ina latluishitda ina shākhi mingaida khalei ko. Ara, khanao sāda, ina hi Iram Tangkhul tui eina mahāngmara, Varewui tui eina hānghaowa. Pastor ma nomination committee ila kashi kasola kazangrang sui. Maremna sangda Pastor Olo Seito chi, i ungna kashi kasoka inala mamachuk kapetun. Iramna sangdala mamachuk kapetun. Ahusoda amhanram ma, marang kati, malishe kati, hina maram solaga. Aja, ima pastor kachi hithāda khangalang loram da kachi honda yelui. Chāmnang le hekto ma atamla masamphangrai. Harachang sohong rum atamla masamphangrai. Maremna ram nganing he mu makhayo muni da kangachei kiti. I mu khayo muni. Nomination committee he kasang atamda cho. Aman ramaila, ana prolaga alam mangkashu daga, mayo changani. Ojā Hando ongkapa sibu, talaga venala. Rivi khali jata, thong somilaga, ngacham lo kape hului lo to jela, ungshu kasak maman simo daga, sanghuna pangnala, katom sanglaga, rama kharar sangla zanglaga, i nomination committee ma, member sik solaga, ojā machan ma samheri lo. Isang iva ngaraipam mi hansui, committee ma side na han oblo daga, amu mapirang so koto. Rolaga rohi ojā irama ya pastor he mashebni, no kuro miblo, kuro lilo daga. Target la hebni, policy la hebni, program la katong hebni, hema marida ni mo. Manglā ma jena shucho sikni. Kha arama hithāla, hithāka moktu beni. Naramla, Mariamla, Marungbung ma. Mother Church kashiklaga ma. Noro mi jalo, akhre tala, yang karo buni, han katam ro long so buni. Cho. Vero ngi honi cheto. E, taka henge, cham. E, to, e, taka 100% lam nangani, 75%. E, to ma mong ta khili atamda. An, Lusomlana. No. Maso par rai taka. Halan pong. Oh. Maso khawe ma purpose lili. Taka, e, taka sho so maman simu. Taka chithāda sho so ngaramlaga ngapaklaga. Kakhana. Che Imran. Che ma zangkam che pilaga, kakhana zangkam chithāda. Again, repeat. Rong kalu hun. Chithāda aja iramda pastor rosolaga zangkam chuku kache pati rosolaga aja. Yo khawe ahu lilo. Kha khayo je, vena machuk, inala machuklaga, so maman ka khoro ma alung hithāda, kaso khavena, ai, nama atam ro buni daga lotu. Aja he ramhan ma maram heran na manani. Maturan na manani. Kha lo homa, veda hangkama, nang kachang je, hema maram dini tuko. Kati nge hoda. Tilo ngasak nge hoda, he honi mo. Aja he manang kale, ro holam ro rai, inti. Ilam rong yen. Makan yen, kan holam. Shuri he mali le, he makan rai, he shurap kan rai. Kha chithāda rang ram pemo amsang. Machithāda pira. Khayo ahu lilo to je khayang ramlaga. Changri da vok tu rai. Naram hayo katemlaga naram America to oli tu di tom nanu. Iram nang chani daga Sri Lanka to oli di tom nanu. He tang li so nayam aman ram. Kap kasang khayo je ahu lilo to je khayang ram rai. Chema torch bearer kashik ni nai he. Pastor he. Ita levena advocate solaga. Manani, manani, mana daga kihi mushi ni mo. Chithāda iya. Ve kasaman he. Ivo kasaman horzak. I samānpo horzak, imi ikre samānpo horzak da ina nang chotda to chi chimānmari ding. Chimananglana Mariam da ima samkhola yangda lili. Kha talking terms da maliang. He, hero he da li. Chithāda ina, naram tuda, amram tuda, longpeda, kasheran, Mariamna sangdang chamli bo su chun, i Mariam tula yolaka su ti hoda chi ina, vāsang. Ningshishere, samphangpaida leilakha Proholi phālu, nganaida leilakha ali ngakaolu. Laga Isaiah Bible da kazang to khamata. Ot saikora atamli mo. Naram kharāsangla chi mamānla mo. Iram kharāsangla tu mamānla mo. Chithāda narona songvan sobola lipi. Arura sangda mahaksomilulu. Ana sangda mahaksomilulu. Imanadala ina mahaksomilulu. Mo. Khayo chi akhuilulu to chi. Amro. Ina, ima pastor, ma angun ma aram heda. Vena sok sakhange tu. Vena rangkatibo tu sotu da ina. Vema angun ma aram heda ina vāsang mo. Ningshishere, kashāla zangda leire, makashāla zangda leire, kathālala. Hi ramnaowa kasāda hāngkahai hili kapenla makapenla leisālala pheomilu, kala iram Marangphung ruichumnao, kharikva ruichumnao saikorana leishikho ja, naliva ngahānngaikho, nali ngayurngaikho, nali ngayurpamngaikho, kathālala. Ili nali kasā Akhava Varivara china, kapharā thang honwui vang eina. Retsangmihaoda kapharā khaleiwui vang, kathi khaleina kajiwui vang eina. Kala chikhurli vākhayang atam tharanli, mikumo hi zingkum shākhali thiphalungra kajiwui term ngaret maleimana. Zingkum akhalila kachānglila awuklila thāda kathi kaji hiva leisāri, chiwui vang eina. Nana aja zatthui sālala, nawui khamathā legacy nana haimida khalei chi yunra, chiwui athishurli ithum ringrumra, kala katang makhavaiya kazingram chili ithum samphang khavai sālākra kho, kakashunga Vareshinao, shitkasangla kachānla khangaruma Vareshi akha sāda kaji hi hānglaga hen katang sāuge, khayon khalang, mungkashung mavākashung leisālala, kapheomilu, ningshishere. Ranyeili mazanglaga nganingkahai maringphāmana, kathāla pheomilu kala mayāmilu, minute khaniwui vang mang mara. Maramnaobingliva lui nganai, lasaoda leishilāka. Kala Khristawui mingli otsak rumda khaleibing, raphheinaobing, maraphheinaobing, katonglila thāda leishisera. Ojā Jihan inila chithāda leishilāksai. Mashitlāk eina, nganngailāk eina okthuikahai chi ringlakha, chithāda ringrumkahai chi, aman kasak chi phaninglaga i nganingda khaleina, chiwui vang mangmeiya. Iniwui pāngsham kachon sāda, Ojā Hanwui ming eina mikhangaina, kha a maleithula. Avāvala sāhaora, naomayara kharara sāda Waringamli, avāva Ojā Jihanwui ming eina iwui kachon hi mikhangaina. Waringamna hili kharāmilu. Kala avāvala sāda, naomayara kharara sāda, shimkhurwui, ramwui, church wui, kala katongwui apongli nana nganingkhuishap khavai Varena somiranu. Nao Waringamna hili kharāmilu. Kachon hi, hithā kachon iwuili tarākha lei. Ina hormeikap kaji kachon chi khuivāga da phālaga hi samphangkahaina. Hi ringphālāk eina, ishāvā ini, ngasotnao kasā, otsak khangarum, ringkharum chiwui ringkaphā akha sāda phongshokngaina. Inao nali kalam haimiranu. Ojā Jihan, NTNB na nali khayākashi midalei, kala ningkashi midalei. Mikumo hi ringrumlaga matheimana, khipākhala kaji matheimana. Kha Ojā Jihan khakasui ngasāmara jikhaleoda NDNBA wui record phākhayang chitharan, NDNBA li ana sāngmeithuida otram ngathai. Zingkum 16 NDNBA wui otram ngathāmi. Apreiva mangāshong kharā milo, NDNBA na khikhala masāmitheimana kha ningshihaira kajiwui azak chitheika. NDNBA nala apreivali, Ojā Jihanli masamphangphāluilala, kachon hi ana samphangmihaowa. Mikumowui mirin, mikumona masingla Varivarana singhaoda hithāda rāshok. Varivarawui pāngli lei. Ithum saikorawui mirin Varivarawui pāngli horsang theisa. Ojā Jihan hi NDNBA wui clerk kasā, 1989 to 1993. Aruicham ithumwui mangāli nganinglaga Ojā Jihanli salam rākasā, naomayarali kachonmi kahai chi Reverend Sayao Kapai, ana Executive Secretary sāda leilakha, chithāda otram ngathāmihaira. Number 2, 1999 to 2007, Finance Secretary sāda Reverend Somi Kasomoshi Executive Secretary li chithāda ngasorai. Chiwui atam chili NDNBA wui chotlāk kahaiya mirin leisāya, ithumwui church kaikhangarok, DBCA, TNBC kaikhangarok atamli ot chi hoda leikahaina. NDNBA hosai. Katonga chi ishiwui leikashiya Ojā Jihanna ngaheishokmilāka, kachot kachāng ana phunga. Chiwui thili Finance Secretary sāda 2008 to 2009, chi Reverend S Ngachonmi Executive Secretary wui atamli hi rākashokna. Chiwui kachot chila ana phungkhuimisera. Finance Secretary sāda 2010 to 2011, Reverend Sayao Kapai Executive Secretary li ngasoluiya. Chieina awui zingkum chi ana otram khangathā, 16 years NDNB li chithāda chotlāk eina otram ngathākhami atam. Ithum kachungkhana matheimara, kha ngashi shimli leikasāna. Kasā kasā khavāt kachot kachāng, apreivana naongarān theida leira, i matheimana. Kha khararchan chithāda leisai. Ngashi shimli, shim rāpala ngalei teilaga pamkhangarok atam, tolop jiakha masamkaphang atam, chiwui tungli tolop kateonao mang samphanglaga ana nganingkāmi kahai chiwui vang NDNB na ningshichingra. Preiva naongarā yaothui rākha, chi khamakānlu, nawui shim, nana pamkasā ara, Baleser buildings na pemhaira. Wungnaowui shim thāda lei. Ithumna pamkhavai apamla rahor chāmrihai. Katongana rāyanglaga achon thangla, yo, kharewui ngashi shim chi hila, kharewui ngalei shim chi hila, khareli light la maleikasā ara hithāda, light maleilala ithum generator leiya. Generator shoihailala solar light pemda leingarokda, horchamri eina lei, tara makhalei atam chi ara tara chi, chiwui kaphung chi tarana pemhaida, ithum khikha kachot matheimana. Athumna sākahaiya pukhri chiwui eina ya, khai hiriri khuilaga ishi hāngshai. Sāmathāhaosa sāmathākhuilaga, Ojā Jihanlong, Ojā Sayaolongna sāmikahai katonga chi, chithāda enjoy sāda lei. Kala Ojā Jihan hi NDNB wui eina shokhailaga auditor 2019 to 2021 chi sāmiluiya. Kala nomination committee 2021 li, Executive Secretary, Assembly Affairs, various committees kapangsangmilaga chithāda rāngasāmkhamina. Leikashiyabing, Ojā Chihān, NTNB wui vang thālāk kahai ot sāmihaira kho, ningshiya. Ina thangkhang ni khareli khipākhala chi matheisāmana. Record na kahāng chitharan, NTNB wui pastors, executive secretaries, secretaries bingwui ngachaili longest service hi ana mikahaina. Awui manga eina, apreiva, naongarābing, ara asābing, Reverend Somida, kahornao, kala avāna sākhami pangshap chi Reverend na nathumli miserranu. Amen. Ithum chi china tangkhai kupsang kahaina. Ara zatda maman luishitsa, hithāda apologize sāngai, khu ramwui church wui kathānabingli chi apology midalei. Mangāli atam teokha khayeilaga masākapai chi thāda khayeimi kahai kasāna. Service order eina mazatrarthura. Ara ithum zatda mamanda, kashu tui nganāluisa. Reverend Paul Vashum, President, Pastor Welfare Association, NTNBA, chiwui thili Raphei Koinonia Gospel Mission, Marem to Langtang, 10 churches, chiwui President na atam rāhuimira. Chi kupchangailaga Mister Kazing Lungranshang, Headman Marem Khullen, chiwui thili Mister K Prisho, Chairman, Village Administrative Council, chiwui thili Ningdam Thumnao, Marem Khullen, Kahar Long, chiwui thili khanaowa sāda Marem Khullen Baptist Church da chi maron maronda rākhuimilu. Chieina ngasoda, shimkhurna church na ngarān kahai thāda theira khamui lapai. Ithumwui ngarān ngayei singka mamanda thāda yaohaora. Chi khuimiserlu kaji chila hāngngai. Reverend Paul Vashumli atam midalei. Amei Chihān, ishāchonli ngakumhaoda, yarnao maningsālala shimkhurna da khangasova ngasoya. Kha ina Marem khu sportsmanship, football li ningkasanga ram akha ngasāda, i khalattana Amei Chihānwui khangareo chili shurmanmanda, tournament kachida Amei Chihān zanglaga fit sāakhava iramna yuira kaji hi ningkhalum leisai. China khangareowui shongli Amei Chihān hi iwui idol na. Ina khayāshi phalungki kajiya, iwui yaokahoma Reverend Ayo Shatsang, hili kazip kahaiya shiva shiva saikorali NTNBA wui Pastors Welfare Association wui azak eina Amei Chihānwui khanaowa atam hili khanganing kasāna. Pastors Welfare Association hi 2018 li haophoklaga, ajakum hina zingkum kashine zatda khaleina. Pastors Welfare Association leida khalei hiva ithum NTNBA luiyamli yaokahomabing mathāmeidala khokkha yangkha sālaga otram ngathā khavai, kala hikathā kakhanang atamli ithum yangsangmi ngarokda Varivarāwui ningyāng khaungwui pheikārli otram ngatharum khavai kajiwui vang eina semkā kahaina. Amei Chihānna otram ngathā kahai chi ithumwui khayāshi kapaiya Executive Secretary nala hāngshokmihaira. Ithum saikorana la chithāda khayāshi papamda lei. Ina hikathā atamli akha khani hāngkhangai hiva, Psalms 116 wui verse 15 chili hithāda hānghaida lei. Precious are the dead of his saints. Mi kathi kaho hiva kashimān sāra, kha Bible li zangda khalei hili ithumna aja hikathāwui kakhanang atam hili phaningkhui khavai, khisāda Varivarana awui saints, shitkasangabing kathi hi awui vang saklāk kaida hānghaokhala kaji hi Varivarawui kaphaning einava ali kachihānabing kala ali kashurabing hibingwui kathi hili ana saklāk eina khuiya kala hi ana tangkahai maningla, Varivarawui wungramli transition chili zangda ali ngasopamhaora kajiwui theikakhui chieina shitkasangabing kathi hi Varivarana saklāk eina khuiya da hānga. Aja yaokahoma kala apong ateiteida otram ngathada khalei ithum Vareshinaobing, otram ngathahaoda i kachikathā otpam otram hangthali leida leikhala kajipa hi ithum machukkhuida kachangkhat eina Varivarana kaphā rao na iwuili zanglu da kahānga otram hangtha avung sākhavai ngasāsa kajipa hi kahāngna. Amei Chihān otram mathāda ngathakahai chiwui vang NDNBA Pastors Welfare Association wui member saikorana hili mungzangrar sālala kachungkhanala leishina kho, kala masāpai sālala ithumwui salamla kahāngmilu kaji hi hānghaoda, amei Chihānli khayākashi khami ngasoda, na otram mathāda ngathahaira, Varivarana kaphā rao na iwuili zanglu kaji ngasāranu kaji hi hāngngaiya. Ithumwui relief hi leiya, 83 members arui arui NDNBA wui yaokahomabing, missionaries bing, kala evangelist la zanglaga 83 members khaleibing hina arui arui hi 500 each chi relief chi mikik chinei, kha arui ngalāngda katongali maphaokhararwui vang hangphangā shikhana miraira, kateokha response masākupranga, chiwui vang eina ishāchonli, shimkhurli. Chieina ngasoda ithumwui welfare fund, welfare fund leida khalei chiwui einala percentage kateokha chi kathānabingna chākshoklaga chi ngarumda kathakwui lungli mikake kajipa hi hāngngaiya. Arui hiva Pastors Welfare Association wui members kachivawui mathun eina leikashi khayākshiwui azak kachon akha phasangmingaiya. Chieina pastors bing kala NDNBA Pastors Welfare Association wui miphu saikorana nganingkāmilu, ishi committee na kachon chi phasangmisa. Raphei Koinonia Gospel Mission RKGM phāshok khamiya Varivarāwui ming tekmateimeiranu. Aja zimiksho ithum saikorana khayāshi phalungki kaji Leichihān Kongreiwoshi. awui khanaowa paokaphā sākhi kasā hili rāzangkahai saikorali Varivarāwui sokhami ngasāranu. Leikashiya local pastor Reverend Ayot Satsang, ithumna khayāshi phalungki kaji NTNBA wui Executive Secretary Reverend Benedict kala awui Cabinet Secretaries bing, NTNBA wui President Reverend Paul Wusum kala awui committee bing, NTNBA churches wui yaokahomabing, kala kha khaniwui yao awunga chairman, nathum saikorawui mangāli RKGM wui president akha sāda, Ojā Jihanna RKGM wui missionary akha sāda, mission worker akha sāda, Maramphung Baptist Church li mission kasāwui vang eina hunnakha atam minute khani kathumwui vang nganingngai. Varivarā Proho Jishu Khristana iwui church, Maramphung Baptist Church hoda, iwui thikashura Maramphungnaobingwui pāngli haimida lei. Chieina i malatrāranglakha eina tangda, inaomayara Jihan, nana iwui mahut sāda yaohom sālu da Jishuna chipamhai kasālāka da NTNBA Church hangmatina kala Pastor Welfare Association na recognize sākahaiya, khayākalāk kahaiya yaokahoma akhana da kahāng mangwuimara da shitsangi. RKGM wui mission akha sāda Ojā late Jihan Kongreiwoshina Maramphung Baptist Church li yaokahoma akha sāda, awui khavāt khangazan, mavākapai maungkasung kayākha leisālala, kaphā kateokha sākahai chili kachungkha sākahai thāda aja shervabingna thānlaga awungala zangda member saikorana hithāda Maram Khullen Baptist Church li kachuirākhami, kala ahopwui mangāli sākhi sākahai chiwui vang RKGM wui president akha sāda ningshihaira kho kaji hi phongshokngai. Arui chang Ojā Jihanna kazingramwui eina latunglaga, thuingakarlaga, unghāngpaishi kajiva, ishi changchāwui, hey, ishi NTNBA wui mission worker bing, yaokahomabing kazingram leilāk kho, tolop teolala khangtheilāk eina khanglaga yaohomlāklu. Deacon bingna phap makatā leisālala khanglaga seihā sālaga yaohomlāklu. Ayaonaobingna phap matāsālala kazingram leilāk kho, khang kachakchaklaga yaohomlāklu. Kakhang chiwui sāman leilāka da unghāngmaraolāka. Shitsangchāwui kazingram chili kakhanang kakazā khangashei kachot makhalei ram chili a ringphālāk eina pamhaira da shitsangchāwui nothākahaiya preiva naongarā shimkhurli Varivarāna lumashanmiranu. Ithumna laa 68li ungkapā tharan, gahara makhaleibingwui gahara ina sāmira, avāva makhaleibingwui avāva ina sāmira da Varivarāna tuingashitsai. Chikathā Varivarāna gahara ngasāmida khalei, Varivarāna avāva sāmida khalei preiva naongarā ara achāva sungchaoda, teolala hortarārik eina Jishuwui shimkhur ngasāda lei kaji mi kachungkhawui vang sokhami ngasāchingranu. Leikashiya Maram Khullen Baptist Church member, longnaobingwui kathānabing kala rākazipkahai saikorali hithāda Varivarāwui tui akha pāshokngai. Songza kapi kasang 22wui, 22 eina haophoklaga 24 eina tangda hithāda kapihaida lei. Rameinaoli, marānaoli rekrek sāra. Nathumna athumli chotngasakta, ili athumna ngakaoakha, ina athumwui khangakao chi sāmilākra. Iwui malung khavāt mei thāda chuida ina nathumli raikhai eina sāthathaida, na preivali ramei ngasakhaora, nawui naongarāli marā ngasakhaora da hāngda khalei hi Varivarāwui tuina. Aja Ojā Jihanna nothākahaiya preiva rameinao ngasākahaiwui vang eina, awui naongarā ara achā marānao ngasākahaiwui vang eina, tui singhaowa da, thānhaowa da, munghaowa da, leihaowa da. Yangkha kateo tharan, kachipat tharan, khalāng morei kachiphun chitharan, Varivarana awui chān khangasung raikhai khangkālaga, nali sāthathaora da hāngda khalei hi, Varivarawui kharinga tuina. Kha ringda khalei ava avā ithumli Varivarana khi sāngasakngai khala chitharan ithumna Deuteronomy 10 wui 8 li, kala James 1 wui 27 li ungkapā chitharan, marānaoli, rameinaoli, mikazā mikhamang, athumwui vang mashun phākhami, phayat khami, mikenzang khami, mikazā mikazang, mikhamang mikazā hi akachanga, Avāva Varivarawui miktāli akachanga kakashunga dharmana da amachut sāra da kapihaida lei. Chikathā akachanga kakashunga dharma kazata kharinga church kala church member ngasāchingranu kaji RKGM wui mathun eina president akha sāda chi hāngchiphunngai. Nothā kahaiya preiva naongarā shimkhurwui vang RKGM nala kakhanang sikfu kachot phungrumda lei kajiwui achak akai akha sāda RKGM wui churches alungli yaohomda khalei yaokahomabingna thānda member saikorana phungkhangarum achak sāda kala kha ojā Leichihan Kongreoshili khayākashi phongshok sāda ichao pamkhavaila akhashi kakhang ningkāmisa. RKGM wui member saikora pastor na thānda. RKGM wui member. Hili RKGM wui member mazanglākla? Nathum ojā Chihanli makhayāshingai phalungla? Marem tu Langtang alungwui church member sāda khalei katongna akshida nganingkāmi. Marem tu Langtangli leida khalei church tharāwui member bing. Manganingkakābing chi service wui thili khamongli ina explanation call sāra. Ningshi, ningshi. Kala RKGM nala shimkhurli wukkakhanang chara mitkhangarum achak sāda envelope nao hi mingaida lei. Kharā phun. Atamla kasāng suihaira. Khanganingla manganingngaithura thālala, hunnakhui vang, minute khani kathumwui vang machatna kapai tui kora akha khani hānghaoke. Phayāshi kapai athānmi, church wui kathānabing, rāzangkahaiya ayarwui eina ojā ngarābing, pastor bing, langmeida Maringphung pastor, Maringphung associate pastor na thānka awunga, nathum saikorana Marem khawui mathun sāda ningkashi ringkaphā phongshokda lei. Arui ina tuikhur akha khani hāngki kaji hi kapangwui tui jihaorali. Kapangwui tui jihaorali. Kapang kaji hi, kapang tui kaji hili leikashi, love kaji hi leiko. Hi changkho. Love kaji hi mayak mathi changkho. Chili akha khuishok haiakha love mashok kapai thāda lei. Love wui opposite hi yangkashi kho, hi ithumwuili khalei kho. Kathemabingna kahāng akha lei. Leikashi maleiakha, leikashi mazangakha, leikashi tui matuikida kasak kachungkha lei da hāngkho. Chi ithum saikora machukchingsei. Tailāk eina ina hithāda hāngngai. Maringphungwui awunga thānlaga kala church wui associate pastor na thānlaga, church na aja Ojā Chihanli sāmida khalei, raisāri saksāmida khalei saikora hi yanglaga, Maremna yangkhui kapai, tamkhui kapai kachungkha leidalei. Mai, ramnaona, kha kateona, hāngsi jiakha, teolāk sālala, naramchangli iramna hakmeihaida, chungmeihaida. Chithāi chi sālala, ram teosai chila, aja naramna ali saksāmida khalei sāri saikora hi yanglaga phālāka. Phālāka. Maremwui ruichumnao saikorana, nathum saikorali ningshilāk haira kaji ningkashi salam midalei ko. Chieina ngasoda, ram hinala, nathumna sāmikahai saikora hi marunrarmara. Shimkhurna marunrarmara. Kha nathumna sakta phaningkhami, sakta sākhami, chithāda naramwui church, kharinlila, church rinlila, Varivarana chithāda phaningmiranu. Mibingna, mina masot khamiliya, mik eina makatheiya, Varivarawui sokhami chi khuilu, china hakmei. Kaji hi Marem saikorawui mathun sāda tui hi Maraphung Church kala khali hāngkachipun tuina. Hānghaila kachungkha lei, thālala atam makhaleiwui vang eina tanghaoga. Kakhaneli, Ojā Chihan hi i zingkum 73 sākazatda lei. Ina chak ngaka a iwui thishu chingna, zingkum khani kathum hi ina rālapai da ina phaninga. Chiwui alungli 1994 atamli ini first sāda iramli ot sāngarumna. Church wui shong ini ot sāngarumna kaji imang reke, rāra sānaolapai church wui eina. Chili ot sākhangarum hili ramna arui eina tangdala ana sākahai chi lei phaningda lei ko. Chiya chiwui atamli ram ranu, church ranu, society ranu, ithumwui lanshinwui apongli lamsem. Ya, iram tui khararnaobing lamsem, lamsem, lamsem kaji thāda, lamsem eina zatmei. Church wuilila khawui shonglila, expense lakh akha shokhaira, lakh akha hungzanga, lakh akha hangchu, hang maku taidala hin kupmei. Budget kahola maleisāma ko. Hili budget hokhala chila maleisāmana. Kha ana unglaga accountancy hi awuili theikhui ko. Kala budget kaji hila awui eina theikhui ko. Arui, arui ram society hiwui alunglila chikathāwui system eina ringda leida lei. Hi awui eina tamkakhuina, sikhuina kaji hi nathum saikorali thāda hāngngaida lei. Kala awuili mikumona khavāt kaho hi mikumowui lungli leihaokida, khavātla kachungkha lei. Kha thālala awuili athang hāngkahai thāda maleilāk sālala mili michā khangai, mimang khangai, shimli hosang khangai, mili ngahān khangai hi awuili lei. Kala awuili mataimeithui kajiya, tui ya hithāda hāngngarok sālala chiya khangazāna. Kha society rot marat khavai, kha rot marat khavai, church rot marat khavai unghaiakha a wukkhanang ko, hi awui interest maningmana. Ina ali yangkazak kahaina, ina theikhui kazak kahaina. Hi awuili maleimana. Mashit manolāk eina, akhanala hāngyon khikha nguihai sālala, mashun khuilaga, mashit manolāk eina okthui kharum hi awui ningkachāngna. Hi awuili leikho. Chieina ina phaningvālaga, leikashi, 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 changa, changa kaji hi, aja ina yanglaga, Mongjang Baptist Church khana sāmikahai saikorali leikashi changda lei. Yo. Leikashiwui vang hi sākasatna da ina phaninga. Kala ana ithum hi zingkum thumrada khani kathum phangā jihaoga. Hi nganui nganākda khaleiwui atam chi ina khuishok kahaina. Chiwui lungli ithum ot chithāda sāngarumda khalei hiwui alungli, ram hili leida khaleiya ngasotnaobing, khararnaobing, naoshinaobing, nawui leikashi, na kachangkhat ali leishila? Na kachangkhat ali leishila? Hina khamataiya. Ithumna Jishuna Peterli hāngkahai chi phaningungsa. Peter, na ili leishila? Ma, i nali leishi. Kachangkhat na ili leishila? Amei, ina nali leishi. Maleishimana kaji hi nana kathei kho, da hāngda. Aja ithumwui alunglila, kachangkhat iramnaobing, iwui ngasotnaobing, na ili leishila? Leishi kachangkhatla, jisi kaja, na khi hāngra da, i khi hāngra da. Chang? Hina. Chieina, kapāng tui, khamatui hili, leikashi maleikha, leikashi machangakha, hithā, hithāda, khamor kaida, male kaida, hiyākha tuinap leilāk eina matuilala, saikora chi korda kakathing kathā ngasāhaora. Chieina, ina hāngngai pava, Ojā John, khanaowa zimiksho hili, ram saikorawui mathun sāda ina nali kahāngna. Forgive and forget. Pheomi khangarok atamna, pheomi ngaroksa cho kaji hi hānglaga hina tangao. Moderator na atam khami vang kachungkha ningshida lei. Atam makhaleiwui vang ina arui matailāk eina dais li leida khalei nathum saikorali, mi avali individual eina address masāluike, kala langmeida hili rākazipda khalei ramwui awungabingla tarākha zangda lei, chiwui vang pheomilu. Arui ina hili nganingda khalei hi ramwui Village Administrative Council wui mathun sāda ithumwui leikashiya Ojā Jihanwui manga eina tuikhur akha khanimangla hāngngailāk haoda rākhanganing kasāna. Ishāvā kharala, ishāvā kharala kashokna. Ajava inala manganingramna, kha thālala ina chairman akha sāhaoda, ina khuilāk haoda ina nganinglāk haina. Yaruina hunkhamangla khanganāmilu. I, Ojā Jihan hi, mai ishāvā kharar hila, thāda ini hi toilāk eina khangahānla mangahānrokmana. Kathākhala jiakhava ithum nganuila, nganui ilang khanganuila nganuimei phunghao. Laga ini hi, i khanganui atamli iramlila kapamla pamsai, kateokha thuithei. Kha ithum kateokha kharar atamliva a hi mission vakwui, ara center vak athang hāngkahai thāda mission vakli zatsāhao. Kha kala ithumna thuikharar atamlila, ala aruila chili leipam mamao. Chieina ini khararchan kasā hi, thāda toilāk eina masāmana. Kha ningshi, aja zimiksho hili ram arui mission wui kathānabing, kala pastor reverend bingna thuikahai, arui speaker bingna kachungkhana hāngmihaira. Ishāvā khararli kala Ojā Jihanli khipākhala kaji, ana sāmikahai, ana yaruiwui vang chikatmikahai, otram ngathāmikahai, kaphā alungli sākahai chi nathumna katommida, nathumna kaphā eina aja ramwui mangāli kala shimkhur mangāli rāhāngda khalei hi, kachangkhat Marem i, imang maningla Marem katongkha ningyāng khaung kala ringphāi kaji hi nathum mangālila hāngngaida lei. Kala aja zimiksho Ojā Jihanna awui atam mazālākla thuihaisālala, thuikahai hi ram matailāk eina shimkhur, naongarā, preiva, chimangwui tākhanar maningla, kha aja zimiksho ramwui vangla tākhanar atam akhala ngasāda lei. Maramva, Ojā Jihan hi atam ministry ngateingarok haida athumna chivak hānga kha ramwui vaklila ithumna khararnaoli ngahāna, kala record khayang atamli, awuili kakai katek, kala mili yuikashi thāda khonzā khavai kasāli khikhala samkaphangla masamphangmana, kala minala kahānglila mashāpampamana. Kha ramwui khokkha kasāli katom khamiya, kala mashunglāk eina zatkhavāli khararchan sākhangai, man of action, thāda hi khamashungna kajili kazat mi akhalāka. Chiwui vang ringphai, aja ana thāda thuihaisālala, awui thāda thuihaisāsi chieina iva ringphāra. Ithumla ana sākahai hili mai mavākashung mavākapai kachungkhala leisāra. Mikumo sāthuida khipākha perfect maleimada. Kha ana sākahai kaphā apong akhamang chili ithumnala tamkhui kapai leisākha, chi tamkhuilaga ana sāhunkahai chi na ina machukkhuilaga, chiva chi yunvālaga ithum okthui kavākida khalei hili khokkha sākha, yangkha sāda ringvārum khavai sāsa kaji hi arui Marem khawui mathun sāda hāngsang khangaina. Kala athangla arui ishiwui awunganala mathālāk eina hānghaira, arui Marangphungwui, Marangphung kha kala church binglila, aram khalila ningshi kachungkha ina arui mahāngluisālala, athang iram awungana hāngkahai chi ningshi kachangkhat eina naramna sāmikahai kachangkhat ojā sāthuihaoda sākhami mang maningla kha shimkhurwui tam einala naramna chithāda sāmikahai. Iram khalat einala masāmirarmara. Shimkhur einala masāmikharar chi naramna sāmikahai hi kachangkhat nathum saikoralila Varena sokhami tāshunglākranu kaji hila, arui matailāk eina Marangphung church eina khalila hānghaida lei. Kala khanao sāda arui Ojā Jihan hi iramwui vangva mai thāda makatheila zangsāra. Ojā Jihan zang hiva ramwui vang zanga khangareo apongli a hi iramwui legend lākda. Khangareola ningkasang mi, arui Raphei Khongnainao, kala matailāk eina RKL na Marem kha teosālala, khangareo apongli theikhami, thāda yangkaka, aram hi khokkha sāda, aja kathemla themmi chi, awui mangā ana thānlaga, ana naoshinaobing ningkhuimida, support sāmida, hithāda sālu, hithāda sālu da, awui mangā eina ajala iram hi mai, thāda mai, ina hi hāngsi ila, ngareongarumsai ila, ningchotda ana kahāng, thāda yo, malungla mamathāmada mili kahāng hila, awui vangla, mi khangateibing vangla ya, ngateida phaningsālapai. Kha ana hāngda khalei aruivan phaningakha, khamashungmangli support sālaga, thāda yuikhavai makaphāla masāngasakngaimana, athang ithumwui leikashiya Ojā Varengamnala hāngpamma. Awui chikathāwui ningli na mazangphungmana, awui ningli. Kaphā lungli, yui mayuila khim thamna kha yuiphungra, kaphā lungli yuikhuisa, kaji hi awui ningli lāka. Chieina, shokrāda khalei khanuithot ramnaobingla, awui thāda ithumna zatvāki kaji mirinli tamkhuilaga, chiva ana sākahai pheichon chi yunlaga, ithum khokkha sāda, khangareo shonglila, ramwui khokkha sākhavailila, ana kaphā akhamangli sākahai chilila, chima chili yunkhuilaga ithumna zatvākhavai sāsa kaji hi, ramnao saikora mathun sāda, nathum saikorali hāngngaina, ningshilāka. Ningshihaira. Thanmina atam khami vang kachungkha ningshihaira. Khangateila khayā shikapaiya, NTNB wui eina rāda khaleiya, ram khaniwui awunga kathānabing, ningshi hikathā atamli ithum hithāda opportunity samphangngasakda khalei vangla Ao Jihanli kachungkha ningshi. I Marem Kahalongwui chairman akha sāda, ina thuikahai Maremwui Kahalong zingkum 34 zatrākahaiwui alungli, Ao Jihan hi katom theilāk eina Kahalongli katom kālaga, aja athumna founder akha sālaga ringkāmi kahaiya Kahalong hi aruila leidalei kaji hi Kahalong shong eina hāngngaina. Kala aja Ao Jihanna okathui eina kānthuikahai hiya Marem Kahalong vang tākhanar kahak akhana kaji hi hānglaga, Hendang haoki, anina hiva kada. Kalongna leishida kachonnao akha mida lei hi kakakhuimilu. Marem Church wui vanga, ashi wuk kakhananga atam akha lāka, khiwuivang khala kajiya. Varivarana mikahaiya khotlai, talenting sālāk kahaiya akha shimān kahai hi, shivamlāk kahaiya Maremna mathālāk eina phaninglaga, shichan mamānda leikasā khotlai shimān kahaina. Kha ana ngasām kahai hiwui vanga ringphāya, Varivarana ali chotnā kahaiwui vang, awui atam, nana sāki kaji phālāk haira, na kaphā rao, rāngasāmkhuilu da ana hokhui kahaina. Chiwui vanga ithum saikora shimkhurla makhanangasei, Varivarali masotmisei, kha khamataiya okathuili masamphangrar kajiya awui quality hi Maremwui alungli mashok arui arui hikasā khotlai hi mashokrang kajiwui vang khanangi shivāmi. Khayāshi kapaiya Maremwui yaokahoma ali ngarumda board bing rāzang kahaiya NTNBA wui secretaries bing, yaokahomabing, kala ramramwui einala rāzangda khaleiya awunga, kha kathāna kashura saikorali rākazip kahaiya nathum saikorali church wui vang, church wui vak eina atam zanglala ina kashi khamang kashap eina tangda repeat masāluila hāngda khavai sāka. Ngashotnaobingnala, ramnaobingnala kachungkha hānghaira, awui quality chi chilāka. Ini hi thot sāhaida khanganui eina haophoklaga PYS wui otram khangathili ana chairman sākha, ina accountant, treasurer, vice secretary da ini hi thāda sakrumrai. Kala chikasā ot masāphokranglakhala, tamkazat atamlila, Ukhrulli ini ngasochate, Chingjaroilila ini ngasochate. Awui kashi kaphā saikora hi ini hi theingaroka. Kala iramli shuti khung atamlila, chi atamliya haoshim kahaka sālaga, alungtung chili hāngchālaga, meiphung sālaga, shim alungli room akha thāda lei. Inina room alung chili zangpiya, ashāva eina ashāvāna meiphung, mei sākhavai, ham hāngkhavai chili pi. Ini hithāda ngasokailaga church ana pastor ungsākhare atam chili, ina deacon sāi, ana pastor sāi, ini hi thāda atam atamli ini hi ot kasālila, kala kaphaninglila ngarummi, ngaraichai. Ini chiakha mashitta, kapi kapamlila, school li zatlala, ngayā pikhangarumlila, miwui shui, chakkashi, acham hithā sāsei, hithāsei, makhamathā mina, o hithāi kajiwui, chakkashiwui tuila ini mangashanroklākmana. Kha as PYS li, cho, catering sākha, hiwui phanit hili, nana conduct sālu, nana chairman sālu. Ai chiwui haophok khavai inaugurator, nana lapsong shanao akhali kapangkhuilaga nana cho inaugurate sālu, ai nana sālu, ai nana sālu da ini chithāda ringphālāk eina ngayurkai. Ana pastor ungsā kaphok atam hi, chi atamli, ishi khongnai hili atam akhali pheisāwui maram hili saklāk eina leikasā leisālaga, iramna church building sāhaora da, chi atamli lakh, 1982, 81 kathā atamli haida, lakh 34 kazip kahaina church na. Chi atamli atungli sāsai da leveling la teokha sāphok kahaina. Kala silāk eina church wui kala kashi haophok haosei da Shaktiman akha vālokhui. Tangkhulli Shaktiman maleirakrangsai chi atamli iramnaona workshop li leisāhaoda driver kathemla, Tangkhulli driver kathemla kachungkha maleisārang chi atamli gari kahak singki kaji hi. Da piece sophok haida kharāshomli piece tāphung chieina mi akhali thakthat kahaina ishi gari chieina. Chieinava ali chikhur semmivai. Kala church wui kala makhamahai chi tānar khangai tānarlaga, pheisā khalei katonga chi kānserhailaga, material kateokha kazipsang kahai church wui ngalung chila yorchā serhao, garila yorchā serhailaga leiman zangkahaina. Chieina khongnainao khararnaobing, Vareshiwui kathānabingna, iyo, naramwui, iramna khararchan oi thai, ithai, iramwui kala kashi ithaira kajina. Kha, naram church hi fund chi kathāda haophok khalei, kathāda kazipkhui khalei, da chikathāla hānga. Kha chitharan atamli Marem Church na fund kazip kakhui chili kateokhava makhamashung church akhana, Vareshi akhana masākhangayi otla sārālaga kazip kakhui ngasāsai. Maramva pheisā chi shinamlaga mamikhararbingwui deposit chi church na yorkhui kahaina leiya, church wui pāngli kahaina leiya, chikathā leisai. Chi atamli katonga kānserhailaga khamashai atamli, church wui pastor unghao kaphokna. Ila deacon sāsāda, church hi sākhavai ngalunggui hi awui atamli unghao phoklāka. Ngalunggui iramna church hi haophok khavai iramwui Thinghamrap chili, aruihon youth park semhaira chili, ithum zanglaga tuntun sensenda khangarān sai. 18 mang tāsai, avavali Meiteinaona sākhami chi. Ila deacon tam mapaila water supply wui office maintenance li ngachon khavai da ila mapaichaola, zingkum akha mapaila ila shokhao. Kala ana cho, hao, ini tampailāksa cho, mavālusei, sei da hānga. Ina ya da, pheisā pa hina saknaida inala pheisā ningchāng thuihaida thāda thuihao. Anala church na ningchāng mahungda leilakha, ishi NTNB wui office li vāhaoda, awui atam kakhane kha akha makapai khala wo. Chieina church nala as, na chili mavāphuisi kaji phārai kaji hi, ali machihongaila thāda, apam chuikhamei apamna hoida da chihovāhaolaga ana chili otram vāngathāhaowa. Ana church wui alungli, iwui mangāli matuikahaibingnala hāngserhaira, khawui alungli, church wui alungli, chān khangachekli, a hi kakai kakā khami maningchānglākmana. Chān ngachekra jiakha mazangngaimana. Ya, haowuili, iramwui chān khangachekli i mavāngaimana. Party kakhom jiakha ana ning khakachai. Hithāda ringrai. Laga awui kakhanang kakazā hi rāshok kahaiwui thili, Marem Church la, Maremphung Church li fellowship ngarumkhavai zanga. Chi atamli a kazālaga teokha phākasang atamlāka. Ishi chi fellowship ngarumlaga, ngathor church wui eina shoklaga, phāsākhui kahaiwui thili kachichāna vākhangai ayarli vālala, shimshimli ngasotnaowui shimli thāda ishi chathuingarok sāraowa. Chieina katonga thuisirailaga inimang tai da quarter wui kitchen chili ini thāda amai ini thāda ngareirāngaroklaga ina ali hānga, Iwui chān, nawui kakazā hiya kharaiya raichao kahaidala maningmala yong kajina. E, ahao. Iwui kakazā hiya mei arui aruiva maleiluimana kajina. Kha i maringphāmana. Ina hiyākha kakhanang kachot, cancer kazāt phungda khalei hi. Eish, ao, imangwui morei maningmana ya. Iwui chinaongarā, iwui shimkhurwui naongarā, katongwui morei chingser da hāng ina advice chihānlala sai. Ithum mi avawui khayonli, Varivarana arui arui bichar sāhaosi kaji, ya, khipā ringra khala sai da ina ngahānkai. Laga, ina maram akhawui vang arui, leikashiya Maremphungwui awungana kateokha Marem tui eina mention kasā chi. Chi ina ali hānga. Khu khaniwui conflict khalei hi, tanana kathāda phaning khala sai, da i ningsana. Ana, as, ao, thālāk eina hāngra. Akui, ramwuila, church wuila, akuina, akuiwui tungli khaleina cho da ana ngahānkai. Da chieina mi hithāda ungserrok haida, ina iniwui chān khangachek chi makupsangla ngasāmhaowa. Da chivak chi arui Maremphung awungana awui ning kathar yarui mangāli hāngshok chi. Chilāka i ringkaphā aja kakazip hili, Ojā Chihānwui khanaowa zimiksho hili, khu khaniwui alungli, thāda hāngkhangarok ning kathar chi, hāngkharek masāla. Cho, Varivarawui mangāli ithum kathā sāsi khala kaji apongla khuirā khavai sālāksa kaji hi, i thālāk eina iwui ning kathar hāngkashoklāka. Chithang chi, ana hithāda hānga. Ahao aja nashi mi teona zanghailaga sai. Cho, program mathālāk eina semsa. Iya thanphunglaga, Maremphung katongli thanshokra chi. Yo, kathāda chi. Mi katong, member katong shokra kha chi. mapisangmara. Shantei ngathor chākhuilaga ishi gari eina shoklaga ngachin shong chi nashina ngarānmilu. Iram katongwui. Laga fellowship ringphālāk eina sāngarumlaga kapila mapimara. Ngalāngda hanzang khavai sāra. Chi semlāksi cho chi. Iwui ningli, yo. Tuchila, amei kasā sāpai kha, aramnaobingna kathāni khala wo chi. Ai, kasāda, ina sāsi jikha aramma welcome na. Athumwui kaphaning, inala katonga sāmi, iwui kaphaningla athumna katonga sāmi. Ningtharlāk eina hāngshokngarok kida, ana chithāda hānga. Leishilāka. Aja kānthui kahai hi, awui vanga wuk makhananglāk kasai, Varivarana hi phāmeira da shokngasak kahaina kha, ithum ringda khaleiya. Aja Tangkhul ngaleili okthuida khaleiya Vareshinao ithum saikora hi, hiwui vang i wuk khanang kho. I hipa hi machuk machingaimana. Tangkhulli shokda khalei, shimkhur avu shiwuili shokda khalei, ramkhongnaili shokngarokda khalei, kala association, NTNPA, TNPC, TPCA, hiyākha khonchārda khalei hi, Varivarana Tangkhulli khonshi kahaila? Maningmara. Mibingna makhamathāra da i khui kho. Da, khayāshi kapaiya, ishi North wui kathāna Reverend, Secretary, Pastor katonga mapaira sālala aja hiya kachungkha rākachipaira. Iwui ningli hi hāngngainaoda hāngkashokna. Mikumo hi khamorli ngateida mathuishok, otsakli ngatei kaji, hipa hina mina ngasān khayangli, khamorli akha chini mithai kashima thāda matuishoklaga, otsakliva ngatei hāngana sākazatwui vang kha, maningakha, Vareshi kathāna akhoka, church wui kathāna akhoka, ithumna kharing kharakli kathānli nguikahai kha, khina rākahai khala kaji hi, pheomi khangarok, huimi khangarok maleila, kathāda i Jishu Khristawui thikashurana kaji hila i hāngkhayaklāka. Chieina i marak marakli iram yarui kakazipli, church kakazipli, iwui tui matuili, ya, iya Varivarawui tui matuiki kajila, i vaishilāka. Ina kaphā ot masārarmada, ina matuisālaga ina masārarakha da, khamatui hi saklāka da ina hāngchinga. Ina matuilaga otsakli masākharar chi, mikumo ithum hiya, thangkhameibing kachungkhanala lecture khanganālila, Bible pākhayang atam chitharanlila, pheomi ngaroklu, huimi ngaroklu, leishi ngaroklu. Hi lecture sākatheibing, kathemabing kachungkhana hithāda matui chitekha, ana kayākha pheokhami ot sāda lei, kala kayākha leikashiwui ot sālikhala kaji hi, ishi Tangkhulwui vang wuk khanangmeikap kajiya ngasāhaira. Ram ramwui khongnai ramnao mangayur kathei, khararchan masākhui kathei, aruila kachungkha leida lei. Markhangai marsangaira hi kathāda rākahai khala? Okathui hi rarsangkahainala maningmara kha, Hi mikumo wuklung chakkashiya akha khaniwui eina thānkhanguili kharālāka da i phaninga. Shimli khaleibingna, as, khipāwui kathānli shursi khala se kaji hi ningpaira da. Kachipāna khamashunga khala kaji ithum maphākhuithura. Khipāna hina khamashungana, iwui thishurlu da otsak eina khipāna thānshapni khala kaji hila phaningda lei. Ringphāmeikap kaji iram pastor na achonthang iram emergency chān ngazek leida lei kaji eina deacon board bingli ai rālu thākha ishi rida ngasopamhaosa da ishi ngasopamlaga ai, khawui haophok haora chi, ojā vāokhui cho kaji eina ana, ei, da vāolu. Nathum deacon bing cho, chān khangazek atamlila chān hāngkasang, chukkhamachi, deacon akhawui acham sālaga vālu cho da hānga. As, chichang chili ana khi kahāng khala kajila machukmajirarla thāda vālaga shimli ngayā ungkapi eina ina chukmaji. Ish, ojāna kahāng chi, khili ringchik khala se da phaningyanglaga, as, Vareshi akhana, Vareshinao kathān akhana sāphalungki kaji chi ana kahānglākla mo phaningkhui. Leishilāka, aja zimiksho hi Ojā Chihanwui khanaowa zimiksho ngasāhaida, church nala amei hivak hivakwui kasak kapai kachungkhala leihaoda, ningyāng makhung, awui expect kasāla masākhami, masāmi khararla kachungkha leida lei. Kha saikora chi pheomingaroklaga, huimi khangarokwui alungli ithum katonga hi okthuirumsa, okthuivāsa kaji hi rāzang kahaiya saikorali chi kapona. Kachichā ram unghai sālala, kaphā tui, khongnainaobing, ram akha eina akha maleishi theikhangarok, khararchan masākhui theikhangarok saikorala sākhui khavai aja kharābing hina cho, ithum katonga leishingarok khavai sālāksa kaji hi ina khanaowa tui sālaga tanghaora. Ara church na leikashiwui achak sāda kachonnao akha mingaida lei. Deacon bingna hivak kakhuirāmihaoranu. Ashi naongalāva paisho mungchang raluiki kaji da phaningsai kha, atam chālāk eina unghaira, ningshilāk haira. Hikathā atam hi leikashiya atam, mamalailākla ithum saikora phaningngarokching khavai church na teolāk eina kachikatna. Ina hāngki kaji hina tanghaoki, ningshihaira. Mangāli atam khuimikahai saikorali ningshilāk haira. Ithum kupkasang vak mai reikahaina. Ojā ngarā kachikathāna mungrumrar thuda condolence messages hi chiphanungda lei, hi atam zanglala ina shipai da thakda pāshokpai sāuke. Hithāda pāhaoke, khare sāda Ojā Jihanna sākharum kasā, sangkha sākharum kasā, Reverend Somi Kasomoshi, ana hithāda chihongda lei, hi pāmihaoke. Leikashiya Ojā Jihan, hishong masākapai leihaoda phasā eina nawui zak ngasham kakhuili marārar sālala, NTNB Luiyamwui vang nawui kasaka mirin, kasaka khaksui, kala tamtongda chigatmi kahaiwui vang iwui khayākashi miluishitli. Nali ngayurda nawui mirinwui khavaknao ashom kala naongarāli zingkum chishat lāngda ishi association wui ot mangāli pamrumda chara tākahai phaningda leishimi khavai ngasāhaowa, ngasāsāhaowa. Ojā Han, nawui khalalei saikora chigatmilaga otram ngathami kahaiwui vang Crown of Glory tekhamateiwui kuihon mikhavai Varewui hokakhui ngasāhaoranu. At the very outset, I once again give my salute for your unwavering courage and your spirit of sacrifice rendered for His kingdom to be extended here and now. With love, nawui ot sākharuma Reverend Somi Kasomoshi, former Secretary, NTNBA, Hunphun Baptist Church wui yaokahoma sāda lei aruirui. Kakhane sāda, Reverend Doctor M Ninghor, hila former secretary nei, pastor, association founder. Shapshi tuin kapi lei. It is a great loss for NTNBA upon hearing the demise of Pastor M Jihan. He served two to three terms as a finance secretary. His service towards the association will not be forgotten. We will continue to uphold for his bereaved family. NTNBA wui vang, Ojā Jihan mawon sākahai hi haklāk kahaiya kashimānnei. Term khani kathum otram ngathamihairei, awui otram khangatha association vang chigatmi kahai mamalaimara. Shimkhur vang seihāli phaningmichingra da hāngda lei. Khanao sāda ramwui, local wui nei, Ojā Achung, L Achungna kapiungda lei. Okathui mirin atam kashikha, rāokthui khangarum, zatkhangarum, ot zatkhangarumli, aja mawon sāthui kahai leikashiya K Jihan hi, kachikathā mi khala jilaga, khareli, kha church leikashiya, kha church khokha chingri eina ringngarum khavai pangshap yang thangmet lan chigatmi kahai mi akhana. Two, mi saikorali kaphā sāmi khangai. Three, mashunli nganingtit kachi. Four, khangmi, pheomi, zimi kathei. Five, khalattawui makaphaning kha mibingwui vang chigatmi khangai. Six, ngachang kalak, mareklak kachi. Seven, wuklung ning kathar, free and frank sālak kahai, hibing hi, hibing kahāng hili khangui maleisāmara da khuiya. Ahi ram church wui vang haklāk eina kashimān akhalāka. Leikashiya Jihan, kharam katāli pamhaoda aja nawui khanaowa kapang service li mangarumrar thurei, kashi masāmilu pāngusa. Na khalei ram katang makhavai kazingramli samphangnaosa. Khamashida ngasotnao L Achung. Haratsa tamamanda ningkashi tui hi Reverend K Joshua, Pastor Shingda Baptist Church, akatonei, ana tamkhuimira, chiwuithili Prayer of Comfort, Message and Prayer of Comfort hi Pastor Reverend Ayo Shatsangna khuimiranu. Isāmei kachangkhatlāka. K Jihan hi, chieina khayākashi sāda iram tuina tuikhur akha khani Tuihaoke. Mimchan. Na kari ngalang mamo. Nan ti maman Bible vam rilaga Varivarāma chakatho ha. Aman ma panang mong kashung. Aman ma sheo kasho. Saikora ha. Ila ima chinang ronna. Alui hata liho ha. Na kharara Waringamna tanlaga. Aman ta pipat mamo. Waringam. Panang chakchaklo. Navon kahe tui ne hao. No. Waringam no. Nawo tali sherna. Achu ta tuilaga no hamo. Khamashung mi. Nawo ma Bible cha. Na thak khomi sherba mamo. No so. Yosing. Ringchan so. Na kalang mam. Na char samam li ta nawo chao ku makhanang akhlo. Na sangpati ma tu khanang khlo. Na ye na chu. Kacho man man ka nawo ta. Shepa kaso. Na ye na kacho sher na ro chao ku mati khlo mo. Na ro ma nang kachang ta kachat cha. Cha saman have so. Tan tu ko. Waringam mo. Nawo mali bisera. Nawo ma chinang ron. Nawo ma na mi awo kharara. Awo kharara lipra mamo. Awo kharara ma nala lipra ma. Cho, chutang tulaga. No. Saklak ka. Panang rol ka. Muran he. Ngachan khave sora. Mu hok kana. Nawo tali shi he mati. Church. Mariam ma hok ka pu pu tam. No mo. Awo ba khen. Mamle patra. Sho sho. Mi. Han ka matu lop te. Ha. Khamrong sumilo. Khayāshi pai. Arui ngashunwui Late K. Chihan, Pastor Marangphung, kala Maremwui micham akha sāda, awui khanaowa funeral service li conduct sāmida khalei. Ikato Kaping Associate Pastor Maremwui ningshi. Khayāshi pai iwui Pastor Ojā Reverend akha sāda ana ithumwui church mayonmida lei, ningshi church wui deacon bing, ram hiwui khararnaobing, ojā ngarā, ikto ngarā, ishāmei ngarā, icharva ngarā, sāchon ngarā kala sāvi sāvā ngarābing saikora phaningkakhui atam samphang khangasak hiwui vang ningshiya. Ithumwui kachot, ithumwui kakhanang hili phungrumra da khayāshi pai NTNB wui Executive Secretary Reverend Benedict, ali otsak ruma Cabinet bing, NTNB wui eina rāda khalei, Koinonia wui Chairman, kala awui otsak rumbing, Khongnai Luinganaiwui Pastor, Deacon bing, Women Society, BYS wui kathāna kathānabing, ram Khongnai hiwui, Luinganaiwui awunga hangabing, Luinganai hiwui hiwui kathāna kashura, kala shimkhurna da rāngarumda khalei maknao chinao ngarā saikorali ningkashi kachungkha mida lei. Arui ngashun hi ithum manglāwui shong ringphālapai, Varivarana hokakhui atam, kha ithumwui vang ningchotmeikap kaji, kapang kaji hi masamphangluiki kaji. Khanaowa zimiksho chili katang makhavai ram maningla, okathui hili mangshong maningla masamphangluimara. Chieina nathum saikorali, church level, association level, khu level, individual, shimkhurwui level eina ningkashi hi kachungkha mida lei. Ojā Chihān, sāmei hi maleilala, preiva naongarābing saikora, chinaongarābing zanglaga khamilāka. Nathumna yang pangshap, lan, atam shimānlaga hi ungzangmilākra da chipuimida khalei, kakhanang kachotli comfort sāmida khalei, ning kachot vānkhavai ngarumsak sāmida khalei hi ringphānai. Nathum saikorali Varivarana makhavāta sokhami tāshungmiranu. Khikhala jila, ava khavāt makhaleina, nathum mi avavawui aming masingluisālala, hi shimkhurwui latlui latluida ningkashi hi awungawui level, church wui pastor wui level zanglaga ithumwui ningkashi hi hāngkhangaina. Tailāk eina ithumwui ngachaili phungkhangarum kachungkha lei thāla. Hiya tamkhun khamanglala, Maremna chila, iwui local wui pastor na, iramnao kathāna da Marangphung Baptist Church na khuna sāmi vāmi kahai saikora hi pastor ministry wui thotchanli zingkum makada tharuk zatda khalei hili, South li Lapong Baptist Church, North li aja teomeikap kaja Marangphung Baptist Church hina pastor bingwui mirinli kakhanang sākazat kala kathi kasār kashokli ngachon khami hi tamkhui kapai lesson akhalāka. Chieina ithum rāngarumda khalei saikoranala Marangphungwui awunga kala assistant pastor naramnaobing hili kharābingna rāhaira, makharābinglila unghāngmilu. Ojā Chihān maleisālala, awui shimkhurna ningkashi kachungkha mida lei kaji hi mamalaimilāklu. Sāmei Chihānwui record athang kalākna pākashok chili ishiwui ritawui kacham kalāk arui arui ramwui awunga sāda lei Meikhathingna. Akha hi, chi a inala kapi phungda lei hi, teokha mention sāpaini khala da ini khangsan. Church wui kayāngvākwui wall lungkui hi Sāmei Chihānwui atamli ngarānsang kahai lungkuina. Khangathei chi pastor ila zang, late Ojā Tuichungla zang, Ojā Paul la, Ojā Kinla zanglaga ngachonngarok. Tong hi khangkhui. Kha lungkui chi ana canteen na chamber nungthang i khangkaram. Ngathor thak vālaga Meiteinao akha khanili ngayurlaga, ana vākasā, i Bible tamda ina hāng, yo, Mei Chihān nawui pastor hithā sāsi kaji hi church na mamithang kasak kazāla ana khamin, hoksāla hal, da ana sālaga sāsai. Ina hi ana hānghāng chi, Tangkhulli iwui ojā akha lei. Ojā Kapaina, Reverend Kapaili ningshi. Administration hi ilila ana tammi. Mei Chihān. I hi Ojā Sayao Kapaiwuili tamkhui. Iwui tui hi khuilu, hi khuikha church makhon chāmara, mashivamlu da. Kala nawui kathei chi hānglu athumli da. Hi ina hāngngaina haida, nathum saikorali arui shimkhur shongli atam hi ngachilāklala ningkashi tui chi kahāngnei, Sāmeiwui khatnao pāng kala leikashiwui phasā sāda asāma funeral service chi hi kuphaida kaikhana Chikhulli vāhaora. Ramnao ayarli pamlaga ungbing, ayarwui eina chi awungana thānlaga, pastor na thānlaga, shimkhur khongnainao rāzangda khaleiya nathum saikora. Ya, Ojā Chihānwui khanao phazat hi makhuimila, zathaoakha machitlāk khuisālala, na gari eina zatda chila phazangarumlāksa kaji hi sāchon ashom kala shimkhur naongarā saikorana ishāvāwui khanao phazat hi ngarumngai da, ngachin phazat hi ngarānhaida lei, nathum makhuila yamhaora kaji masāmilāklu kaji hi, hi hānglaga tanghaoga, ningshira. Ojāli ningshilāk haira. Yaruilila ningkashi tarākha phongshokluishitda lei, kakhanang phungrumda arui pung atam rāshungda khāngrumlāk haira. Chithāda kahai akha leiya, chithāda kahai shimkhurna masotlā sāra, kala atam kashikha khuikida leida lei, chi khuimihaolu. Chiwui thili administrator na atam rākhuihaora. Leishiya, ishāvāwui khanaowa funeral service li, ali leishida rāzangmi kahaiya bing saikorali ishāvāwui khanaowa ana mawon sāthuihailala, ana ningchāngmeithui kaja, sāngaimeithui kaja, kala naongarā ithumbinglila, kala rāzang kahaibing saikoralila, laa hili kapi kahai tui hi, hithāda ringsak khangai nathum saikorawui mangāli awui mahut sāda naongarābing ithumna nathum saikorali awui khanaowa message akhala sāda sākhavai atam khuida lei. Saikorana, sākatheibingnala ngarummilu, saikoranala awui khanaowa message hi nganālaga hithādala ringphākhavai sālāksa kaji hi ithum naongarābing saikorana rāzang kahaibing saikoralila poda lei. Program li 11 to 2 da sāngaidalei. 11:20 exact haophokhai, 2:20 exactly kupsangra. Standard time li. Kharingabinglila, kathebinglila, bichar sāki kaji Vare Khrista Jishuwui miktāli, kala ana awunga sāda rāmungki jihaoda ina nali hi saklāk eina kapona. Late Mister Jahan, Varewui kharinga tuina, kharingabinglila, kathebinglila, bichar sāki kaji awunga kasāda nathumli saklāk eina kapona. Iva kharingana. I thihaora, ringluira. Nawui awunga sāra. Nali ina kharing atamlila ina bichar sāra. Ina kathi atamlila bichar sāra, Varewui tuina. Mister Late Jahan, man of God, rāzangda khaleiya saikorali, Varewui miktāli khararchan awui testimony phera. Khayāshi khangayā NDMB luiramwui khokha avāva sāmida khaleiya Reverend Benedict, kala NDMB luiramli leida khaleiya churches kachivawui yaokahomabing, ram hiwui awunga, Maramphungwui awunga kala church rāzangkahaiya katākhanaiwui eina saikorali zimiksho hi khanaowa late Mister Jahanwui zimiksho sāhaida atam zanglala hithāda khanglaga nathumna chingri eina pamkhuiwui vang ningshiya. Nathum rāzangkahaiya saikorali Varewui sokhami kala chingri kahai ngasāranu. Late Mister Jahan hi athang awo kharak amei, awui amei kharakna hāngra. I hi poina, ishāwowui azarwui naona. Awo Masoying hi. Awo Masoying hi aruila ili awo kharar, awo. Awui i aru thāna, phasāliva kha thāsāli ili awo ji. Ojā chi majimana. Awo, awo da hoi. Ina Varewui kharinga tui eina kashunakha atam khuingaiya. Romannao kapi kasang 14wui tuizā 8 eina 9li hithāda kapihaidalei. Ithumna ringlala Prohowui vang kharingna. Kala thilala Prohowui vang kathina. Chithākha thilala, ringlala ithum Prohowuina. Kaja Khristana kharing kala kathiwui Proho sākhavai thimi kala ringluishita. John kapi kasang 11wui tuizā 25, 26li hithāda kapihaidalei. Jishuna ali hānga, iya ringkhuiyana, kala kharingana, kachikathāna ili shitsangakha thihaisālala ringra. Kala kachikathāna ringda ili shitsangakha mathilākmara, hi na shitsangla? Varewui tuina. Iva kharingawui awunga ho, kathiwui chila awungana. Iva kazingla ngaleila masemlaga iva leirasai. Mikli theikapaila matheikapaila, atungwuila azingwuila, apuk apakva katonga iwui azingli lei. Iva awunga ho. Iva kathi kharingwui chāpi kasinga chi i ho. Kha John 10 wui verse 10 li kheng chitharan, khaliya chiya sāthatkhavai, sāshimānkhavai, shaothatkhavai kharāna. Kha i kharā hiya kharingawui vang kharā kho. Saklāk kahai tuina. Khipāna kathili, kathiwui kharingwui chābi khipāna singda, kathiwui chābi khipāna singda, Proho Jishu Khristana chābi singa. Kha katang mavaila kathihaoki kaji chābi chi khipāna singkhala? Chipi, tangkhamang awunga, ava kahor awunganei, ava khamashung awunganei, ava shitkasang awunganei. Kha tangkhamang awunga chiva kathi chi kuphaira. Ali, katangkhamang awunga china akhalatta a himself ala, ali Jishuna bichar sākina. Jishu Khrista rāthangona. Ava crown of glory, crown chi sokhami, reward, glory tekhamatei. Chi katharan rārakhala, matheimana. Ava kazingraobingli ngasoda rāra jida. Sinai kaphungli rānaiserra jida. Angels katongli ngasorāra jida. Talu khongra jida. Chitharan shitkasangabing katonga zatra jida. Preigaharā sāsālala, preiva shitsang sākha preiva zathaora jida. Gahara china tangkhamangli vāhaora jida. Kathibing chila, thikahaibing chila ngakarthuira jida. Chābi singhaola. Chiwui pangshap chi aring ithumli phaningungasakda leida. John chapter 11 wui verse 25, 26 li khayang chitharan, kala Romans chapter 14 wui verse 8 to 9 li khayang chitharan, iva kharinga kho, iva kathilala ringlala nathumna ili shitsangakha, crown of glory chi nawui vang sāra kaji hāngda leida. Na chi shitsangla? Arui ithum atam hi Varivarana saklāk kahai atam, khaksui mirin atam saikora ithumli milaga, awui huikhami makhangapata chukhamiwui khutlai huikhami chi ithumli talent haklāk eina lemmet milaga okathui apamli chihorāya. John chapter, Job wui chapter 1 wui verse 26 li khayang chitharan, Jobna khamasaina rāya, khamasaina hanunghaora. Thākha ithum shitkasangabing hiya, ithumla khamasaina rāsāra, khamasaina phasāli sāthaora. Kha Jishu Khrista rāthang hon chiva kharingabinglila, kathibinglila thihaisālala ithum samphangluira kaji ithumli arui ithumli promise mida lei. Ithumli shākhi sāda lei. Chābi chi shareida lei. Phaningungasakda lei. Nawui ningli, nawui wuklungli click sālu. Question sālu. Kachangkhat i thihaiakha i kazingram vārala? Ina ningai malāk kahai, church wui servant sālaga, church wui kakharanao sālaga, shitkasang kaja zingkum thum hangmati kahaira shi, hangphangā kahaira shi. Laga na kazingram zangkhala jiakha, i kazingram zangni, khamazangni khala jangda mayangkharamna, ili mayangkhara chi. Kha awui ningli question china kangahān chi. Khayaklāk kahai dala. Kakhayak dala. Arui verse na hāngda khaleiva china. Na chi shitsangla? Thilala, ringlala, iwui tui nganālaga, ili shitsangakha, i kazat pamli nathumli forever ina khuivāra. Nathum okathui apam hili kachot kachāng kekka phunglaga ringda khalei chili, iwui shim chiliva kachot kachāng maleiluimara. Sāmanwui sāman, tekhamateiwui tekhamatei, ot masāluimara. Forever pamhaora, ngasopamra, kekka ringkaphā tui lei jida. Arui ithumli question sāda khalei chi phaningungasakda lei. Varewui tui ithumli shitsangda lei, okthuida leilaga ithum Jishuwui lammet samphangkahaiya mibing hiya khamashung eina okthuira. Kathar eina okthuira. Ithum Varivarāwui mangāli thangkha arui ithumli verse hina phaningungasakda leiya, kala late Mister Chihana phaningungasakda leiya, challenge sāda khaleiya china. Ojā Chihan zatthuihaora kaji thangwon chi ringphālāk, aja achonthang samtei chi Jishu Khristana Jerusalemli zanglaga sākhamathā zimiksho Ngathorwui eina Hosanna, Hosanna chi ili huimilu jina. Ringkaphā Prohowui mingli tekhamatei rāsāmatheilaga ungkahaiwui khararchanna. Aja arui zimiksho hi Passion Week na. Jishu Khristana Friday thongna thimiluihaora. Khrista ringshok haora. Ithumna seihā kasā chitharan, Avāva Varivara, Anaomayara Varivara, Manglā Kathara Varivara da seihā sāda lei. Varivara, na leikashina, nana leikashi vang ina nali leishiya da seihā sāchingda lei. Seihā kasā chitharan ithumna Amen da kasang china. Khanaowa sāda, nana kahāng chi mashunga, kala i shitsanga, kala i mayāya kajina Amen kasang chi. Amen masang phaphapaimana. Mi akhawui mirinli commitment mida khalei chi. Tuingashit mida lei. Commitment chi commit, tuingashit kajina, shākina. Amen kasang masang phaphapaimana, hāngda khaleipava. Arui ina khanao sāda hāngkahaipanava. Arui ithum service chi kuplaga, awui committal service program vākhuikare. Chili na khi, chili khi vāsāra da. He kathi, na kali nana yuila, chihui sākhuiya, tuingashit vāsālaga, i hi, iwui asā hi, ngalei eina semkhuiya, chiwui vang i shitkasangabing church hi, i shitkasanga akha sāda, naoshinaobingna masangpaimana. Church wui ayarli kahaibingna masangpaimana. Chiwui kakhalatva commitment kajina, tuingashit sā jina. Chi vaolaga na ngalei chi hersanga. Chiwui kakhalatva iwui asā hi, i thihai sālala, i nali theira, i nali samphanglura kaji tuingashitna. Saklāk eina khuiki kajina. Ithumwui service li, ithumwui mi akhana thikahai chitharan, ithumna important chiva khikhala jiakha hi, hina. Memorial service hiva okathui ithum ringda khaleibing vang, kala matailāk shimkhurbing vang, ithum chot ngarumda khalei. Kha ithumna chikhurli vākhuika jiva, Varivarali tuingashit, Jishu Khrista tuingashit vākhuikala vāsangna. Very, very important. Ina church wui yaonaobingli, ithum katonga, church wui active member sāda khalei katongana vāsei, program vākhuikasei kaji hānglaga thanghaowa, ningshilāk haira. Yaokahomali ningkashi mida lei. Kala ithum hithāda khanang ngarumkahaiya, shimkhurli khanang ngarumda khalei, kazipda khalei, ramnao, ngasotnao, ojā ngarā, shimkhur athei asā, katā khanaiwui eina, Ukhrul, Imphal, makānvālagala ungngarokda khalei saikora Varivarana theimi machutmida somilākranu, hi shimkhur vang sokhami, romsangkhami lāka. Ithum saikorawui seihāna, avavali naongarābing saikora mangāwui mirin, Vareli kathei, Khristali kazanga mirin chi ringvāranu. Avava Mister Late Jihan wui seihā, awui kakhao chila chi ngasāsāra. Chi ithumwui seihāna. Ithum kupkasangli KKL number 499 hi sāngarumra. Program singakhava chi chilila sangmida lei. 1, 4 chorus chi sāngarumsa. Kakup seihā hi Mister Kin Lungran Shang, Pastor Phungcham Baptist Church na sāmira. Shimkhurna hānghaira, leikashiwui khongkhaila ngarānmikahai chi, chipa chila khuiser khavaila sāsa. Shongzala ringphāmeiserranu, shongza khuiki kajibingli kajila hānghaida lei. 1 chorus, 4 chorus. Ithum nganingkalaga hi sāngarumsa. Kashoshok ot saikora vang wuk makhanangalu. Angachang zingli ngasāmlu. Varena yangmira. Kharara ot saikorali. Wuk makhanangalu. Nawui vang phākhavai sera. Varena theisera. Saikorana pamsei. Seihā sāsei. Ithumli kasema, kazingli khaleiya Varivara, okathuili shokta khalei katonga, kala mikumowui mirin katonga, Proho nana yangdalaga theiya. Yangkhangai kapiklāka, wuklungla kapiklāka. Ithumwui leikashiya Ojā Chihan, shimkhurwui sui morei tarākha phungai, Marem Marangphungwui sui morei tarākha phungai, kala NTNB wui sui moreila tarākha phungai. Kala Varivara, shimkhur naongarā kapailaga kaphaning mungkashunga avāva akhanei. Kha Varivara nawui mangāliva, ithumwui leikashiya Ojā Chihan hi khamashung khangaronga nawui rao yaokahoma akhanei. Proholi ningshida masotmidalei. Kala Varivara, Ojā Chihanli nana okathuili chihorālaga, nawui vang khamashung kaphā, kala nali otram ngathakhavai nana atam kasāngkha mida, khamashung ot sākahai, preiva naongarāli kaphā sāmikahai, church hiwui vang Varivara nganingshi nganingda ringmikahai katonga chiwui vang, Varivara Ojā Chihanwui mirin kapailaga, Proho nali tarākha masotmidaleiya. Varivara, leikashiya Chonsom, naomayara mati, naongalāva phangā, Ojā Chihanwui arihā ngarā, kala Ojā Chihanwui aru azābing, Varivarana lumashanmilaga okkapai sangmilu. Kala Varivara, naomayara mati, ngaoringameina haophoklaga, Yosing, Ringchanso, Yuithing tāshungda, aja avāvana mawon sāthuikahai atam hili, Varivarawui sokhami ngarormilaga mahut shinshapkhavai Varivarana pangshap khamilu. Kala Varivara, naongalāva Paishonao, Ojā Chihanna leishilāk eina, Varivara phone einala seihā sāmiching kachiva, aja shimkhur hithāda chotda khalei atamli, Varivara shimkhurwui nganingkhui kapai, phei nganing akhala ngasākhavai, apong akhala nana mikhavai, naongalāva Paisholi Prohona somilu kaji hila seihāli ngarummidalei. Varivara, leikashiya Ojā Chihanwui memorial service hili tarākhana sharuk khuimihaira, kashunglāk eina sharuk khuimingaroklaga, Varivarana program mathālāk eina kupsang khangasak tarākha ningshidalei. Ara ithumna Varivara chikhur apamli vāda program asingkaluira, Prohona ithumli ngayurrāmikhavai nali hodalei. Chieina ngasoda Varivara kachikathāna khami ram ngatateida rāhaoda, shongfa zatlala, shongfa kazat katongalila, Proho yangkhami tāshungmihaoda, ichāwui apamli ringphālāk eina Varivarana thānungmilu. Shim hili pamhaoki kaji, leikashiya shimkhur, ramnao, kala Marangphungwui church member katongalila, Varivarawui chingri kahai china kathān pammilu da, Varivara nawui sokhami poda lei. Saikora hi Jishu mingli seihā sāda kapona. Amen.